Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana, bagateba chisemi nario chikoribia orobebe egati ya baria babwate na baria batabwati ase ebisaku ao ao. Nakio nerure inche Clinton Ondigi goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV gochia gokomanya onsi eyemo ase eyemo aria aenekigwe. Ta ye chisemi. Korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi, naboigo chikaunti chionsi 45 ase ense ya Kenya, erio korigia komanya narari aya agenderete ase esecta ye chisemi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Omorobori okobwatia nabo okorigerigwa na kera omonto. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Je, una ndoto ya kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Uh, currently we have we are we are reaching uh, companies uh, in the in UAE, in Qatar, uh, Russia and we are hoping to enlarge our, our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanchete omorigereria bw'egetaseni gia Nsoko TV amambia bono nogosaba nokwegena kwane ng'a kwabokire buya rituko ria rero netichi kabere togoteba ng'a nechingaki chiche gwetoma igo ng'a anonsi asore mambia bono omwanchete omorigereria boka naende ochake gwetoma erio onyare kogoikerania eganga yago ase obogima bwago rituko eri ria Tuesday endoche rituko ria rero nerituko riria togoteba ng'a chingaki chia lala salama ase omotienyi o gatano nemo Kagete ng'a enusu omwaka omwancho oito omorigereria buna twachagete gochika, togatebania ng'a goika tonyare togoikerania eganga yaito ase amagima aito igo ng'a kayaikire enusu omwaka, naye gwaikeranirie egento keria gose gwaisire goikerania, onye konye torake rikansa omwancho oito omorigereria ne ching'aki chinde naende chiokoinyoria ng'a bono Boka, karake rika rituko ria rero otarachaka gokora kende gionsi amo onsi asore, na botambe ekero kwaigure eriogi eri ase enyomba yago nigo okomanya ng'a ching'aki chi'okoboka emeroberi eria kwabegete gochia koikerania rituko ria rero etichirimo etichikabere omwanchete omorigereria naboigo rituko ria Tuesday chiaikeranire erio onyare kogoikerania egento keria gwatagete goikerania ase emambia ya bono. Namanga agenderete koenekigwa korwa chinsemo ao ao korwa ase orong'ore Turagusi, County ya Kisii, Ecounty ya Nyamira, Ande onsi asore nabo okobeka oruaka rwao ase ujumbe ase enamba yaito ya studio ya 0788666307 8 mara kabere 6 mara gatano na 3 nere enamba y'omoerio ogende gosang'ana inche ase omotandao oito boigo o YouTube nonde tore mambia yabo nomwanchi oito omorigereria etonyare tokomanyania ase obwagare egati aria agendete gakwenekigwa boigo onyore ase egetaseni geito emambia yabo nase omorobeti bw'ensoko bwakire nigo togosemania twatebania Boigo twanyara tokomanyania ng'a goikera bono iga ninki kegendererete koenekigwa, igo ng'a emambia yabo naende onsi asore, boka naende tonyare togosanga amo, igo ng'a enamba yaito ya studio nigo ere 0788666307, 8 mara kabere 6 mara gatano, tiri nere enamba y'omoerio ase ensemo ya WhatsApp. Nabo okobeka ekerengererio kiago ororo, boigo ase enamba eye yaito ya studio, etonyare togosuka motwe. Korende ntaragenderera omwancho oito omorigereria, tiga naye mention egati ya baria babokire na kobeka oruaka rwabo. Ndoche Omwalimu Charles Lwanga agoteba korwa chinsemo chia Nyamira ja basement area, na omong'ina oye Jacqueline Kwamboka agoteba ng'a noarime omoroberio mpaka omoerio, na baria ntebirie nyare ki gokwania, Gladys Kerubo, Sylvia Moraa, Lavi Kwamboka, Weldon Nyaore, Raphael Misuko naboigo Jacqueline Kwamboka agoteba bonsi baboke buya naende basoime omorobiri ensoko bwakire. Enengo y'obokima agoteba Kesi Baadaye, Chituma Saba Magombo Town, Team Strong, agoteba ng'a ng'ai aba bare banyare bagosoimia omoroberio, Judith Ontune, Fanis Kemuto, Biwaka, First Lady, Mama yao, Lydia Nyaboke, Mokogoti Onyangaresi, Chingeru chia Borabu, Moigo bw'Abakinami, Simeka Nyanga, Anson Ragori, negati abande ngoikane mbasome bonsi. Boigo Isoe Flora, nere agoteba Isoe Flora, korwa ase Centrement agoteba ng'a Team Strong, korwa chinsemo chia Satellite, Kenya, Lockdini agoteba ng'a abaiga abasoe, omogaka oye Eric Nyaruati, Aunty yaye okorokwa Prisca Nyambane, Hilary Musioma, Agnes Magata, First Lady Doris Nyagaka, Jonathan Rogito, Mokamba korwa Mashauri bonsi banyare bagosoa ime y'omorobiro. Boigo ndoche Teresa Nyauro Kelly agoteba korwa Nyota Salam Scrap egesieri nere mama Fena ndani ya show mtangazaji Stanley Ongwae chairman ye chiredio bingwa Nyamori Mogadishu Lilian Nyaboke Penina na Mocheche na moisiko omwabo okorokwa Helen Bosibori na James Ondieki agoteba bonsi basoime y'omoroberio asante sana. Boigo onyore omwanchete omorigereria akeng'ana gosoma ujumbe agotebia ng'a enamba yaito ya studio nigo ere 07886663 078 mara kabere 6 mara gatano na tiri nere enamba y'omoerio boigo onyore ng'a rituko ria rero ase egetaseni giaito nerituko riria ribou ogochi konyara gogochora Ekero ogochora naende kwaboria riborio. Igo ng'a ase enamba eye yaito ya studio ekero togochia konyara togotwara abageni baito emambia bono, abwo bakorigia obogavana korwa ase ecounty ya Nyamira na ecounty ya Kisii. County ya Kisii ntobwate Ezekiel Machogu naboigo Wakili Victor Swanya abwo bakorigia obogavana. Rituko ria rero nonya tokonyara togosang'ana barabwo iga iga, igo ng'a ribori riria otagete kobaboria emambia bono omwanchi oito omorigereria ribeke tayari Onyare gokobogoria abarai abwo emambia bono twateba ng'a intwe omogusii nintoranyare tokwagacha chinka chiaito ne chikaunti chiaito igo ng'a amdoso emambia bono kana kobeka ribori riago tayari orinyare gokoriboria iga ndoche kante nere agoteba nore ime yomoroberi korwa ase chinsemo chia Nyamira mpaka omoerio. Egento keria ntebire nkwane nkwanie abarari bonsi. Korwa ase egetaseni giaito gia Nsoko TV nabo iga abamenyi ba Nairobi sawa sawa. Timanyeti gose abamenyi aba nomogusii at large gose nabamenyi bonsi nabakwanirie ande onsi ase bare omwanchi oito omorigereria. Boigo ase ensemo ya WhatsApp noche Barnabas Kebasaote bakorwa chinsemo chia Doha Qatar goika sobo Nyamasibi pamoja Ensoko Diana na Innocent Ensoko bwakire agoteba ng'a aba iga basoa ime Ensoko bwakire Lydia Nyaboke Joshua Mbuya Salomo Nyoni Nele Sally Sheila Kemunto eh, Yule Mbaya Anto Ragori Salomo Nyoni Hilary Musioma Isoe Flora eh, Kibaso Keran Dennis Vini Sang'anyi Lameck Obuba Nyarombe Jones Bundi Amenya echairman ye chiredio boigo agoteba bonsi basoime y'omorobirio. Keran Dennis eke omosorwe ase agoteba ng'a good morning nere Keran Dennis eke omosorwe bw'esukuru Nakuru City Salams Club goika gachibasobo agoteba ng'a niko ndani hadi tamati. Asante sana Keran Dennis boigo ndasoe enamba ya yaito estudio ndarasosa omotandao omwanchete omoriera narondo Keran Dennis noare boigo Paul Bosire korwa ase ensemo chiria chia Roysambu agoteba noare ime y'omoroberio bw'ensoko bwakire nkwanerie abarari bonsi b'egetaseni gi'ensoko TV. Uhum. Asante sana ndoche boigo eh, nere Daniel Nyakemwa korwa baba dogo agoteba noare ime y'omoroberio mpaka omoerio sawa sawa chingaki togenderete gwetoma omwanchi oito omorigereria boigo ndaro korwa ase ensemo yaito ya Facebook egati ya baria batomete ujumbe chiabo aiga ndoche Reverend John Basweti agoteba nonde ime mpaka omoerio Malak Brown agoteba ng'a eh, ninganyete abarai abwo chingaki kachigoika Nabwate amabori, ere agoteba ng'a nabwate amabori amaboubou. Naye omwanchete omorigereria, beka ribori riao tayari, rionyare gokoboria abarai baito. Fredrick Ogembo agoteba noare ime y'osho mpaka omoerio, shoiko lit sana. Engineer Nyamwaka Junior agoteba ng'a am waiting for that conversation. Barai baito bagoika iga iga, nonyare kobasanga nabarabwo. Kera Dennis agoteba ni kubwa sana. Job Mangi nere noaremie omorobe agoteba mpaka omoerio. Barnabas Kibaso ensoko neyemo buna botambe. Charles Rwanga nere omwalimu Charles Rwanga korwa chinsemo chia Nyamira basement area. Konyerere basement agoteba well tuned. Weldon Nyaore, Sylvia Moraa, Lavi Kwamboka, Jacqueline Kwamboka naboigo Rafael Msuka agoteba ng'a together we can. Twensi Ekero tokorenta amaboko aito omwancho oito omorigereria amo, nabo tokonyara togoikerania ebinto biria totagete goikerania ase amagima aito negati y'abari babekire ujumbe chiabo ase enamba yaito ya studio eyio nagotebi ng'a emambia ya bono notore ase ensemo eria ya YouTube nabo okonyara kogosanga boigo ngosoa tore ase ensemo eria ya Facebook omwancho oito omorigereria tosange naye eyemo ase eyemo ensemo ya WhatsApp kero gwaikire ororo rituko ria rero Nabo okonyara gokobeka aga clip kago in 30 seconds, kwabeka esimu yago iga, kwanyora nigo ore ase arabu, kwanyara gokabeka aka clip kago in 30 seconds omwanchete omorigereria, gwasang'ana intwe mambia ya bono, nabo ogotebi ng'a ng'ai ore, ching'aki boigo, ndoche aborokigwa mbagendererete koirana ase chisukuru chiabo mbachitafuta, nogosaba na okwegena kwane ng'a aye buna omoibori, bono kwarabakwaneire koigwete nonye na omorai bwensi atebete ng'a abalimu boka tibakonyara gotorendera abana ase chisukuru. Abaibori, toire responsibility eyio okoenekia buna kabachire ase chinka chiaito ngonyara tobe tokobakwanera, twarabaa obosemia, timaeti gose ngwakwanerete abaga omwanchi oito omorigereria mambia bono, nabo kong'akera esimi ase enamba yaito ya esuria 07886663 07 8 mara kabere 6 mara gatano tiri nere namba y'omoerio rero ntagete ontebi gose ngwakwanete nomwanafunsi ogo kende gionsi kwamotebeti ataragenda ase esukuru ekiagera riraundi eye totageti korora naende chisukuru chikoyia boigo ngagete ekerachete ne report form iga agwo nkwayerigerereti timaeti gose baria ba exceeding ntobwate omwancho oito omorigereria baria ba CBE nabagochi gokora 844 system baria bare form 3 na form 4. Ngagete ng'a naye omoibori noyo ariganetie komaete ng'a onye oyo ogoka are form 3 nere ogochia gokora 844 system ase omwaka ogocha. Igo ng'a namange toganeirie komanya omwancho oito omorigereria, boigo ekero togoteba ng'a ekero tokorigereria abarai baito twateba ng'a tobe maiso twensi nari tokomanya ng'a ninki kegendererete koenekiwa. Igo ng'a omwancho oito omorigereria nabo gosang'ana intwe ase enamba yaito ya studio ya 07886663 boigo ase ensemo eria ya YouTube emambia ya bono Noto Live na Ensoko TV. Morobe na Ensoko bwakire omwancho oito omorigereria togendererete gosang'ana aye. Korende tiga naro narasoma egati ya baria basoire gose ndaba mention. Erio tonyare togosika motwe. Aiga ndoche kera Dennis eke omosori bw'egesusu agoteba noarime y'omoroberio mpaka omoerio. Boigo Barnabas Kebaso agoteba nere noarime omoroberio mpaka omoerio korwa chisemo chiria chia Doha, Katari. Negati ya baria agoteba basoime y'omoroberio kera Dennis, Raphael Msuko, Sally K negati ya bande. Korende narabo iga ase esemi eria ya WhatsApp baria babekire kera eng'erio kiabo ororo nabarobwo nyarenge kobaa emention. Aiga ndoche omwancho oito omorigereria, agoteba nere Jerusha Manyi koboria abanto bonsi, ehe, korwa ase chinsemo chia Nyamira rituko ria rero, amabori aria moyabeke. Ere agoteba ng'a amabori aria moyabeke. Korende omwancho oito omorigereria tiga narabwate egati ye chisimi mambia bono, totaragenda ase omotimoko. Ere nsoko tibi bwakire? Bwakire? Haro? Sawasawa omwancho oito omorigereria ekero ogoaka, nabo okobeka eriogi eri tonyare tokoigwana emambia ya bono, totaragenda tokogenda ase omotumoka eri tonyanyara togosang'ana emambia ya bono, ototebi ng'a ngwakwanete na abana bago, okabakana kogenda esukuru. Na baria bakogenda ase esukuru emambia ya bono naende ase ase gotorigetie omwancho oito omorigereria, twatebete ng'a gokogenda ase esukuru, beka omokia, boigo totware embwa embe, Nimaete mbare motorigeretie mambia bono, mono mbare mokoirana ase chisukuru naroche nonya ntonge omonuri, esukuru ya Nyakemincha, Kibirigo Boys, Matongo, tirimaeti korwa ase ecounty ya Nyamira, naroche abana mbachete kana bono rituko ria rero abange babo nkonyora bare bakoirana. Igo ng'a mokoirana esukuru, mobeke omokia, naende twanyora ng'a asara eye nigo ekoiranera abaibori ekero chisukuru okonyora ng'a omochando obeire oiro asara, nigo okonyora ng'a yairaneire abaibori ase chinka. Igo ng'a ane onsi asore kore omworokia, eh, omworokia omwanchete omorigereria, beka omokia, kiagera twateba ng'a aborokia boka mbakonyara abanafunsi ase chisukuru, nabo kore ororo naenekia buna nkoboria ore riboria ria esukuru. Ne chimbwa chingiya tonye esabu kero embe, tobase koyebwati. Ndoche iga Andrew Matunda agoteba korwa Nyamira town ime ya Nyota Salams Club, amo na Mama Fena, Mama Sarah, Afro Baby, Mama Precious, Pachua Nyayaberi, embusuro engiya Mildred Mokeira, Natasha Mcuti omosori bw'egesusu, nobare ime y'omoroberio mpaka omoerio. Agateba ng'a bonsi basoe naende mbakwaneri abarari b'egetaseni y'Ensoko TV. Barnabas agoteba nere noare aganyete abageni abwo sana anyare gakobaboria amaboria aria atagete. Agoteba ng'a amaborio arase enkoro. Sawa sawa. Boigo agoteba ng'a nere Justus man of God, agoteba ensoko bwakire, nkwanerie abarari bonsi b'egetaseni gi'Ensoko TV, nonde ime y'omoroberio mpaka omoerio. Sawa sawa. Lawrence korwa ase chisemo chia Maseno agoteba ng'a nere noare ime y'omoroberio mpaka omoerio ime y'egetaseni gi'Ensoko TV, naende agoteba ng'a nkwaneri abaiga Peter korwa ase ensemo chiria chia Nyantaro, boigo agoteba ng'a Reuben Nyakundi korwa ase ensemo chia Nyantaro, Gesora Nyakundi, naboigo abanto bonsi ba West Mugirango sawa sawa. Rituko ria rero abanto ba West Mugirango bonsi batebi banyare bagoswaga iga, naboigo agoteba haya ensoko, ehe ngokwani abaibori bane bonsi Ezron Okeiga korwa ase ensemo chia Bonchari, na abana bane Sandra Okeiga, Naboigo agateba ng'a Princess Okeiga na John Jonia Okeiga na omong'ina oye okorokwa ng'a Rose Kerubo Okeiga. Agoteba noare ime y'omorobiri mpaka omoerio. Korende omwanchete omorigereria, omodirector nao titoragenda ase omotimoko tonyare tokoirana ensemo eria amaya torakomanya egati aria agenderete koenekigwa korwa chinsemo ao ao ime risuko ense ya Kenya. Igo ng'a ane ose asore naende tobase gosuka are ekiagera nkoirana tore tonyare tokomanya egati aria agenderete koenekigwa korwa chinsemo ao ao. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Abakoro bagateba iga, Amatiratira! Ngorigia nyabinge, ani nyakobitinga esuguta, ogotamboka na itimo koboko, amanda agitere. Igo naki, omokungu bw'enyangi nigo akorigigwa getango getaiyo goika onyore. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachirimo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore egigiga ase engencho yao. Nigo tokorosia na koonia chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Tari ayio nebetiri ye chinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere esimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Inee, ase amakia aya mbireo, seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchereria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha! Buya kirimo omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorangu na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro ororo, ekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari gose kobwaterera ase eserekari ase omosekretary general asokiri na kogikeria eserekari. Ngichwe orakwane igoro eng'ana eye. Raila puppet or ODM lip? Omanyete oyo Edwin Sifuna ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kera egento. Lakini nkoiranie magega ake igo. Omonto omanyete ogokorageria esese yago kagari egere ekoge botuko. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari nchera ende yonsi orakore oboremi obioke. Enyore ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairanereti amaraba, ekoneti ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsani ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberi oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machine. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na richiko ribia orobebe egati ya baria babwate na baria batabwati ase ebisaku ao ao. Nakio nerure inche Clinton Ondigi goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV Gochia gokomanya onsi, eyemo ase eyemo, aria aenekigwe, aria arobeire gochia koenekigwa ase esecta ye chisemi. Korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi, abaigwa chikaunti chionsi 45 ase ense ya Kenya, erio korigia komanya narari aya agenderete ase esecta ye chisemi. Omogusii omwanchi omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika, agataara agasoa ase ense ya Kenya. Agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, na anene mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegera ororo, obeire ogotaara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya pipeline omwancho omorigereri ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii na anene mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane n'Innocent Onyango. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera. Riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchereria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo, kera rituko ria Ijuma, chinsa ibere chia mogoroba, ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao, erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha! Buya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorangu na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a Ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro oro, gekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari, gose kobwaterera ase eserekari ase omosekretary general asokiri na kogikeria eserekari. Ingichwe bakwana igoro y'eng'ana eye. Ah, Raila puppet or ODM lip. Omanyete oyo Edwin Sifuna. Ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kere gento. Lakini nkoirani magega ake igo. Omonto omanyete ogokorageria esese yao kagari, egere ekoge botuko. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora na eyio nsimegete ntairaneretie amaraba, ekoneti ekonya gokina yoka amaraba akonya koirana ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri nebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsani ibere chia morogoba goika chinsa isato, ase omoroberio oboremi nobotugi. Ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao, inche nigo nkorokwa Pethuel Machin. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka godevelop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche korigereria naende ase mambia bono nigo twairanire, nigo togendete Gogotebi ng'a omoroberi ogendete korigereria ase embambe ya bono nomoroberi ensoko bwakire na ne chingaki togosoa ase amaiya inche nkorokwa Innocent Onyango. Naende mono totagete gochaka nomogano omotang'ani korwa ase ensemo eyemo ase abaibori b'esukuru y'oboroso eyio ekorokwa Emesa AIC Compressive. Bono banyare koba bakoorokia ogotaisaneka kwabo magega y'okorentwa kw'omworokia omonene oyio otomwa gochia ase esukuru yabo, na nigo bono banyare koba bakoorokia ogotamwanchera omworokia oyio konyara koba gagosoa iga abwo nigo basabire ng'a anyare koba gakorusigwa ore omwanchi omorigereria tiga toranyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu ase mambia bono. Emibango nigo yonchike mambia rero ime y'esukuru ya Emesa AIC egotoka ime y'eward y'abaochibora bw'ebunge ya Machogoro bw'ecounty ya Kisii. Mega y'abaibori goika oro komwarigania omwarimu omonene bw'esukuru iga omoyia, korende bamanya korwa bakonyora ng'a omwarimu oretwe nomong'ao kobua oria babwate ogosemeria. Omwarimu oyo omoyia omonene nigo anyara koba okoiranigwa nabaibori, anyara koba okoirana ase konyora arure ase abaibori aba esoki na goteba ng'a tari ere oyo iga babwate ogosemeria asare. Bono rero twarenge namagani amanene, toganyete omwalimu eprinciple egocha, togotomerwa, oyio twatebetigwe korwa ofisi, ore gocha tomomanyete buya mono, togateba gaki tari mang'ana, omwalimu oyo tiga ache, oyo nere nabo agekogenderera gotokinia buna abande batokiniri. Bono twamanya konyora, naende na omoruro ocha oretirwe. Intwe ntomwangetie ase obobe, itwamwanga ase eng'encho esukuru yaito ya ensemo yasarigwe, na intwe ntotageti eyende yaito nere esarigwe. Esukuru eye ya primary, nero tobwate esukuru ase ekenyoro eke kia abagochi egokori buya. Na esukuru eye iga twabeire tokoyetenenera ase amatuko amatambe erendire ase enchera egwenerete. Bono yaikeire chingaki esukuru eye etagete gotiringwa buna totatageti ekiagera esukuru eye iga nonye na eperformance yaye iga ere engiya mono. Bono inche naende Nyasaye nansenetie, igo mbwate abageni babere, mbwate abana bange kera ekerasi korwa form korwa korwa nursery mpaka grade nine, nimbwate abana ekerasi eye. Esukuru eye noo tosemereti, abana barwete Nyamira, barwete Mombasa bagosoma esukuru eye. Bono twakumiri, esukuru eye yaba ecollege aba headmaster bago bago bakopromotigwa bagenda chisukuru ching'ao. Etwachire iga abwo na abaibori togechiri sana. Omwalimu konye orwe orenge iga iga, agenda, omwalimu abaibori ba expecteti atomwe iga iga, bamoganyete bamoreceive, banyora omonto otomirwe iga iga nigo are omwalimu omong'ao pi oyio totatagete. Abaibori baburokire, batebire omwalimu oyio agende, mpaka baibori bairane baturuse ebirengereri, omwalimu tonyorere omwalimu omuya iga iga. Abaibori aba iga nigo batwarire oboba kobwatekana ng'a nigo esukuru yabo y'emesa AIC Secondary School yanyare koba nero kegosarigwa goetera ase chinchera chinga buna echi iga. Ase bono basabire eserekari goesoanania eri kobaretera obuya ase chisukuru chiabo. Lakini yaikire gati kabere ayachakire gotutokana korwa mwaka elfu mbili na ishirini, abalimu bachire abalimu bane, oyoro bono noyo gatano. Kera omwa kera omwaka na omwalimu ogochenchigwa, Mwalimu agacha orenge korokwa omogere oyomo, Asumba. Agacha akanyora esukuru yarenge buya, agatagora esukuru akabeka nse, kwagacha are, biria tari bitunu bire iga aria na omochanga ore iga aria, neri na ekogoto. Agateba nkoagacha are esukuru, kumbe ne chibesa enchera atagete konyora koyosokia chibesa aragere aganto ki eke, asoke. Abaibori aba iga nigo basabire oboteneneri bw'eserekari y'ecounty, na baria korwa ase eserekari enene bagosaba ng'a banyare koba bagokonywa erio korigereria amang'ana y'esukuru eye iga, nigo ekoreta obwasioku ase okomentekana na ogokina gw'esukuru eye iga. Lakini goetera ase omoroberio bw'abaibori, twarosirie omoroberi esukuru eye yaikire yabeire boarding goikera bono iga. Eboarding eye iga yapikire yakorire buya sana, egekogera aseeee econstituency eye, esukuru eye nere esukuru eyemo yabo egokori buya aseeee area eye. Kenyenya, orire chibesa chia aba headmaster akona kong'a ng'a ngopromote inde ngopromote inde, mpaka agotoretera omo omomura omoigwa oye igaa. Igo twateba rero ng'a takobera aa, ogamba onye koigwete, simba onye koigwete omoka omogabana oito, tokonye esukuru yaito toigwe ase twanyora nabo gwasomete aa bwana bwana gabana, esukuru eye nonyemanyete, titotageti egwe, amaagacho twagachire aa ntotageti abekwe inse gaki naende kabere. Magega y'aborokigwa b'esukuru iga ya Emesa AIC Comprehensive koirana ase esukuru iga magega y'omotimoko omoke, nigo abaibori banyare koba bagosaba eserekari inyare koba kegoesanania ase amang'ana y'esukuru iga, eri korora ng'a obotineneri bw'esukuru iga nkoba bore buya eri komenta amasomo ase esukuru iga. Ase banyare koba bagosegeta abawaziri bw'esemi koruga iga ase ensemo eye iga ya Gusii, nyare koba ogoesanania eri korora ng'a esukuru iga nkoirana ere na gokora buya ase konyora yanyare koba kegosuka korwa ase egewango keria yanyare koba gekoba. Koripoti ase enki ere namba ya Nsoko TV koruga iga ase esukuru ya AIC Compressive egotoka iga iga ase eward ya Bochiburabu ime y'ebunge ya Machogo Burabu, county ya Kisii. Ritare Dominic Onderi. Inche omorigereria namaene negetase namba eyemo buna kwaigure omosaki oito Dennis Dominic Onderi omwanchi omorigereria anyare koba kagokwana korwa ase chinsemo echi tokogenda bosio Nigo togosoa ase ensemo y'ebunge ya Bomachoge, aase abasae abange banyarete koba bagwesokia rituko ri'igoro ri'okonyora amaigerio ye edini y'Egiadiventista ase ekanisa ekorokwa ng'a Rakeire, eyio egotoka ase ewodi ya Bomachoge barabwo, eyio egotoka ase ewodi ya Bochie Mwanchi Omoriri nasabire okwabera ase ensemo y'ebunge ya Bomachoge barabwo. Iga gati y'amaigerio aria abasae baetwe babakoegwa nigoro ye chimbwa chingiya chi'ogokina omwanchi omoriri Tiga tonyore oroboti orwo na omoriki oito Apollinaris. Bagokwana chingaki chi'omosangererekano oyomo bw'amasabo y'abasae ase ekanisa y'Egiadiventista ya Nyakeire, eyio egotoka ase ewodi ya Bochi Borabu ime y'ebunge ya Bomachoge Borabu ekaunti ya Kisii. Nigo omorisia ogetwa Thomas aboririe chisukuru koa ribaga chikanisa buna eng'encho eyemo y'ogokinia abana kemoika. Twabwate eprayer band ye station ya Kenyenya, yarenge iga ase ekanisa yaito, twatwarire abasae abange barenge ang'e elifu chilifu ibere, babeire bagosomiwa amang'ana amaya amange buna bakomenya. Igo twaborire ng'a chikanisa chiegwe nabasi enene ase chisukuru, ase ogokwana na abana baito, ekero bamanye ng'a obokristo ngencho ki. Naintwe buna echamii ya omogusii, ogosamba mono gwa esukuru, nigo kore emuma embe, igo twabeire togokana ng'a togotebia abana baito ng'a mbabase gokora ayio, batang'ani Nyasaye ase amang'ana ayio onsi. Abasabu baikerana ase omosangererekano oyio nigo baorokia omogoko obo kobwatekana na keria banyara bagosemigwa. For the generation baria bagochia kogenda esukuru, there is one key point banyare bagotebiwa ng'a Ekero bakoirana esukuru there is a way bako keep distance ama respect to the teachers. Funza mambo mingi juu ya kujilinda as Gen Z, juu na kuchoma shule tumekatazwa and so many things. So, Nabo okonyora maybe omosae nokorete esukuru kwarigia some egento gegokobeka busy at least unapata pesa yako kidogo unaeka mfuko so tusitegemee wengine. Kobwatekana nogoika kw'abaroro nigo kwabatanga korwa ase amabe buna aya iga. Abasae aba iga barenge igaa, ande ake buna mambia chisukuru chikoigorwa, mbare baria barenge ase chinka, rero ntwazuia nonye na amarito amapema, ntwazuia nonye na abana ogosarigwa ase eng'encho baria barenge igaa, barenge gochia kogenda gokora ekebe, rituko ria rero mbakora ki? Ntwazuia naende ntwatanga. Nkobatebia ng'a mbuya mono ase eng'encho y'abasae, omoroberi omobwate, naende ogocha kwaino iga iga gokore okw'eng'encho mono, nabo yare konyarekana, namange mogotiga mogochia gosaria isiko aria lakini mwacha mwatiga mwacha korera Nyasaye. Omorende bwe rituko kimang'a Kalebu nere nigo aboria abana koorokia amasikani amatuko onsi, ing'ana yanyara kobwatisigwa na Wycliffe Mogusu, omorai bw'abasae ase station ya Kenyenya. Gakomoiroka Omonene, amosike omoibori, amosike omwalimu, nabo akonyara gosika nonye eserekari ere ase obogambi. Igo ng'a tiga abana babekwu ase amaboko a Nyasae, naende baegwe chisemi echi bakonyara komenyera. Eki nakwanire abasae baminto abantegererete naende korora omoroberi oyo ase embeo, ng'a tiga tomente evalue ase ecertificate yaito. Amang'ana aya abusuirwe ase chinkoro chiabo, tiga ame ase ebikoro, ase egari, ase kera omonto are, ase esukuru, na ande onsi ase oratoke. Koripotera egetaseni gia Nsoko TV, inche erieta na Apolinaris Akama. Mwanche omorigereria, oyio nomoriki oito Apollinaris Akama korwa ase ensemo eye ya Bomachoge, na koigura abasae babete bagosemigwa totigarete ase eriogi ri'ekanisa. Na bono ase omoiskobi omonene bw'ekanisa y'Egekatoliki eye Diocese ya Lourdes ase erieta John Bida nere anyare koba gakorua okoboria gochia ase abasae. Ande mono baribe ekiare gia Gen Z ekero bagendete korobekana konyara koba bagotwara oboremereri naboigo konyara koba bakogania amaonchorerio y'oborai gokorekana ase enchera ya demokrasia. Nigo ayakwanete aya omwanchi omorigereria ase ensemo ya Kitengela ime y'ecounty ya Kajiado ekero anyarete koba gagoika ase ensemo eyio. Omwanchi omorigereria tiga tonyore oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Eamate, abairi na abasani nigo baumerana ase ekanisa ya Catholic ya St Monica Kitengela, ekaunti ya Kajiado erio koba kerori ase omoyega bwe chinyangi chi'abanchani emerongo ebere na babere. Omoyega oyio oragwa nomwasikobu omonene bw'edayosisi ya Lodwar John Mbida nigo aira ribaga erio na korwa okoboria gochia aase abasae, gotigana ne chiburaburu aase ababoriri gochia gwesokia aase obonge na goaka chikura, na gokora amaonchoreria ayio batagete. Si lazima wajitokeze katika mambo ambayo yatawaelekeza kuumizwa, kuuawa, wengine kupoteza sehemu za miili yao kwa sababu ya kupigwa risasi au kupigwa kwa njia ingine. Lakini kuna njia mwafaka ambayo tunaweza kutumia wakati tuna eh, tunataka kubadilisha wale viongozi wetu. Njia ya pekee ambayo imepeanwa na katiba rasmi ni kutumia kura zetu. Hiyo ndiyo ile njia itatusaidia, kwa sababu anapokufa mmoja mmoja wa wale ambao wangependa kuleta mabadiliko katika nchi yetu, hiyo ni kura imepotea. Nonya nabo ogikeirie ebikore bi'obosagani, na abanto gochererwa ebi biabeire bikonekigwa amatuko a bwango iga. Na wengine wanachukuliwa na hatuelezi wanapelekwa wapi, na baadaye wakipatikana kama juzi, wanapatikana kama wamepigwa, wameumizwa. Na nafikiri siyo desturi ya sheria za Kenya kuruhusu mambo kama hayo. Sheria yetu inatupatia kila mwananchi nafasi ya kujumuika, nafasi ya kutembea mahali popote, nafasi ya kuwa na ushirika na watu tofauti tofauti, na zaidi nafasi ya kutetea eh, kutetea rights zao. Chingaki echi echio abarai abwo bakwaneire okomentekana gwe chisegi chi'egenka ase baria banywomaine ase basomigwe korigia obokonyi ekero babwate obokong'u. Those who are afraid of getting married, don't get afraid. Marriage is sweet. It's not a fight. It's just some when you get your soulmate, that's all about it. You are going to enjoy it and you are going to love it. It is very fruitful to wed in church. And especially these days, we I would like to encourage every young person, every young person, yeah, to take note and wed in church. Tukienda kwa hii njia ya kwamba eh, wahubiriwe hata hizi ndoa ambazo wamefunga siku ya leo ziwe ni kielelezo kwao ya kwamba inawezekana licha ya changamoto, wasije wakakosa matumaini. Nkoripoteria Ensoko TV korwa ase ekaunti ya Kajiado, erieta riane Linet Nyambane. Oyio Linet Nyambane ase oroboti orwo noigwete buna abanchani bakwanire naboigo omoisikobi buna akwanire naende mono amaigeria amaya gochia ase abasae naboigo omonto oria otagete komanya bibere gose bitato tokogenda bosio nigo tokomerana na oroboti rokorokwa ng'a bono ne declaration gose okoraria kwabete gokorekana ase ensemo ya ebunge ase abagaka abagaka abamo Gose ekiombe ekemo ki'abagaaka kianyarete koba gekomoraria oyokorigia ekerogo ki'obojumbe ase ensemo erio ensemo eyio ya North Mugirango ase erieta Joseph Kiangoi, erio banyare koba bagoteba ng'a nere obwenerete gochia koba gakoira ribaga ri'okobara omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na ibere abamenyi b'ensemo eyio. Mwanche omorigererie orikio oito Stephen Nyariki Embunde nigo aikeranete ase okoraria okwo kwabete gokorekana chinsemo chi'Ikonge. Bagosanga nabariki amang'ana 'omobaso rero, abagaaka abwo korwa chigwodi chionsi isano chi'ebunge eyio ya North Mugirango nigo batebire ebagocha kobwata esiakiangoi ase emeroberio yaye ya gesiasa. Igo twacha toindosie omwesimigwa Kiangoi Bwombasa ribaga eri. Abogorie egoti ye constituency ya North Mugirango engima. Bono igo twaganetie ng'a tochore Joseph Kiangoi nakorete emeremo emiya amatuko aria amatang'ani. Aya nigo agoikerana ekero abagaaka abwo baegenire buna omochumba obo ore getii obebacheire na kobatiga eroro. Omochumba twachorete igo twasirete, igo twaete omonto obora bw'egasi yamosinyire, tamanyeti abagirango. Oti Murango yamoire ase omwesimigwa twabegetwe okorokwa ng'a nere momura ominto ng'a nere nyamoko, ase atoitire chintacho twarosire. Omochumba ore getii atamire, agendire koba omotureti ase ekenyoro, otigire econstituency, orusirie egoti ye constituency twamoete. Abagaaka abwo bakoerera obuya bwa Kiangoi ekero arenge obogambi, nigo batebire aria amaya konyora Kiangoi achakirie, ayio bono atanya koera. Binto mbirakorete atigerete enchera, bitanya gotaboka baka bono iga. Eyio nero esababu yagera twacha aa, tokwane ase esauti eyemo buna abagaaka, naende kobua mono korwa omwaga Mose narua. Igo togokwana buna esauti eyemo korwa omwaga moyo intwe omwana tobwate noyio, tware gosaba abagirango batware omwana oyo amateng'era aria atigareti inchera anyare koritabokia ekerero ki'abagirango. Twachandekire ebinto nonye sitima ntwanya korora buna abanto aba tokare chache. Ntwanya korora sitima. Abagaaka abwo nigo baikeire okoigwana buna mbachie gochaka oborai obwo boyia naende, obwo borabakonye amatuko are motwe. North Mugirango wacha Mheshimiwa Kiangoi achukue kama driver ya North Mugirango MP come 2027 sababu gani? Mheshimiwa Mheshimiwa ambaye ako ndani ameamua kuacha gari ya North Mugirango kwa barabara, na tumesema leo huyu ndio mbunge wetu come next year. Vincent Monda, Ensoko TV. Eh, Diana, eyio ekorokwa ng'a North Mugirango. North Mugirango eye ekero nkoyerigereria, eh, ase amatuko a bwango iga nabeire nkoyebwati sana. Naro omojumbe bw'ensemo eyio eh, Joash Nyamoko, Mheshimiwa Joash Nyamoko, nere nabekerwa keri togoteba ng'a ogotianigwa eh, gochi koba Nabekerwa egutu. nabekerwa Aagetwe amaguta by the way Akaakwa amaguta bagoteba. Achia koba bono nere okoraa ensemo eyio ebunge ase okobanogera. Na bono oroche omoyega okorekanete rituko ria igoro. Timaeti gose oko nokoiranereria egekoru keria giakorekana, korende namange bariki baito bare ase ensemo eyio, Stephen Nyariki Ebuden, naboigo Vincent Munda, oyio otoretera oroboti orwo mwanche omorigereria. Nyegenete ng'a mbabe bagotomanyia ng'a ninki kegendete korwa ase ensemo eyio ya North Bogirango. Tokogenda bosio. Omowakilishi bw'abasubati korwa ase ekaunti ya Nyamira nere okorokwa Mweshimiwa Jerusha Momanyi rituko ria igoro nigo anyarete koba akakogendereria emeroberi yogokonya eamate ya baria abagotu aa ime y'ekaunti ya Nyamira. Mwanchi Muriri nigo ayakwanete iga akwanete igoro y'okobwaterana na kobeka amagenderero ime y'egetii kia Riabore ekegotoka ase eward ye Rigoma ensemo y'ebunge ya Kitutu Masaba Omobaso orenge bwe rituko rigoro mwanche omorigererie tiga tonyorore obotie oru ase enchera y'oboikeranu buna omorai oyio abete gagokwana chinsemo echio. Mkiniona mimi kama mama county, I am advocating for eradication of gender based violence. It doesn't matter whether you are a man or you are a woman. Every person should be respected. There is gender based violence within our communities. Chinyasore chisimorwe naende chisamuswe. Ekero chiomire, kegere chitokonye abana baito bakiine gaki. Tiga mbateebie totachieti korera naende tokong'e abana baito okonyora omwana ore kerasi isato akonye onsi gonsa obete abana obete obansa otari korora esiororia lakini esiororia nomonto gete ore gati yaito osimegete chinyasore Omonto ore gati yaito okogenda ogore amarwa akorokwa etano, oreta iga ase aito gocha kooneria abanto, atagete ko make sure abekire abanto baito babe unable to do anything. Eki ntogwancha, we are up, our security officers wherever you are, we want to ask you, motobwate ase naintwe ko tokona gokura, nainwe motokuresi. Oyo mokonyora omobe, nere abwatwe arusigwe gati gati y'abanto. Because we cannot allow this, naende mbatebi ng'a ntori gochia gokura emiaka etano egocha, nkoba tore buna abanto baria barenge Abagikuyu. Omanyete Abagikuyu mbaigete omomura onyuomete omomura okorete. eyunivasiti omosinini, oire omosubati nyomba, tamanyeti nonya nenyomba eyaye ase are. Iga agocha bwekurura, ribaga akoirana achiche nyomba asoe nyomba, ekero arageire asoe borere, ocha bwekurura, osoe nyaro orare ororo. Eh, nabo motagete mochie korara nyaro gaki abana baito? Abana bararare nyaro egesaku nkere? Igo totagete abana baito barendwe kabisa, nario torachunge kizazi yetu hichayo. Mwanchete omorigereria ase rituko eri ria igoro, nigo omobunga Nyaribari Masaba omosike Manduku nere araitwe okoigorwa bene kw'ebirasi bia JSS ebio aagachire ase esukuru ya Getacho Comprehensive School ase omoroberio bw'ogosiira amasomo na omoyega oyio nigo oikeranetwe amo nabarai aa buna Japhet Nyakundi, Esau Kenyuri, Omosike Chanda naboigo nabarai abwo bakorigia oborai ase omwaka ogocha bw'echirubere emerongo ebere na isano na isano na ibere omwanchete omorigereria. Tebi, Ontagete 2028 Nyasae karanche toche igaa totagore ebirasi biria bionsi bire inse toagache egoroba isato esukuru ya Getacha ebe a center of excellence in Kenya not in, not in Nairobi in Kenya. Mwanchire amang'ana ayio? Mwanchire ng'a tobwaterane gochia bosio naende? Rais William Ruto Ametupatia soko hapa ward ya Gesusu na amesema ya kwamba wewe ndio utamleta akuje kuanzisha hiyo soko hapa Gesusu wakati anazindua barabara yetu ambayo wewe mwenyewe ulitokea kwa budget. Kuzindua ule mradi ambao umeona pale ambao umeanzishwa na mbunge wetu Daniel Manduku. Mheshimiwa ameanzisha miradi kama hii, miradi zaidi ya 17 na kuna zingine 8 ambazo anaenda kuanzisha na hii miradi yote ni miradi ya NGCDF. Kwa hivyo ukitaka kuona vile CDF inafanya kazi, utakuja hapa uone vile CDF inafanya kazi. Sisi tunahimiza viongozi wote tuzidi kushirikiana, tuzidi kufanyia wananchi kazi, kwa sababu hicho ndicho cha muhimu zaidi. Niliona walimu wiki ijayo walikuwa Mombasa, walikuwa naomba waongeze karo kidogo. Mimi naomba walimu na nataka kuwaambia katika ile bajeti tumepitisha juzi, tumeweka pesa za education 784.5 billion Kenya shillings ili watoto wetu waweze kupata capitation, ili watoto wetu waweze kupata karo, ndio ili wakae shuleni wasiende nyumbani. Kwa hivyo tusiongeze karo hata shilingi moja. Hawa wazazi wanaumia, hawana pesa. Sisi kama viongozi kutoka hii jamii tulikaa chini tukasema, lazima tuhakikishe wananchi wetu wametupa nafasi, tuhakikishe wamepata maendeleo. Na huyu Mheshimiwa Manduku, ndugu yangu, rafiki yetu, huyu mheshimiwa amekuwa mstari ya mbele kwa kusukuma maendeleo. Abange baino nkong'igumore ng'a nonye kinde omoseneta omochore ntabwati kegancha, ngotemande kobegerera aria ase ebunge y'esenate, naegerera abaremi, naegerera abarimu, naegereria abaonchoreria abake abake. Eyio nere egasi ngokora ase eng'encho y'egetari eke president yang'ete, Nkaba omoseneta omochore. Egasi eyio nero yang'eire eriogi, nkonyara kwegerera abanto baminto gusii. Mwanchete omorigereria togosuka motwe nigo omokonyi bw'omorai bw'ensemo Oscar Kithure Kindiki nere amochiri baria bakoirania egesaku kia Mount Kenya magega ase atebire buna eserekari nigo yakorire amagenderero ase ensemo eyio. Sisi jamii ya Wameru hatutakubali mtu yoyote kutuletea madharau na kutuambia ya kwamba ati safari ile ambaye tumefika kwa serikali ati tutoke tuende upinzani tukatafute serikali ingine. Ati saa hii tuko kwa serikali, kuna watu wanatuambia tutoke tuachane na serikali tuende upinzani, alafu tukifika upinzani tutatafuta serikali ingine. Hiyo ni ujinga, si ujinga jameni? Si tuko kwa serikali tayari? Kwa nini tutoke kwa serikali tuende nje, alafu tutafute serikali ingine ambaye hatujui? Na wale watu tunauziwa hapa, wale watu tunaletewa hapa ni mtu hakuna kitu amewahi fanya, hata kwake hajafanya chochote, miaka 50, miaka sijui ngapi, alafu mnatuletea hapa ati hao ndio watasaidia watu wa Meru na watu wa Egembe. Waende wasiende, wapotee wasipotee? Mumesema tukae kwa serikali, mimi nisaidie Rais Ruto ndio next year achaguliwe tena apate two term akamilishe miaka yake 10, alafu namna hii namna hii namna hii, niseme nisiseme, ni leo si leo, ni two term si two term. Mwancho murigereri kwaigure oru no roboti rwaye Kithure Kindiki oro mokonyi bwa bwense kero gwetagendete gokwana ayo na oyo oro morai bwe kiama gose ebe byombe byabakoria emirimo gia kotu atoli ne Atwoli Francis Atwoli mwancho murigereri nabarai bande korwa sorogongo rwa bosongo ya Kenya gose Western Kenya nigo nabarau banyare koba bakoria irana goteba ng'a nigo barasobwamo nchira teyo bachikoba bakobagwa buna abarai korwa sorogongo nane mono bagoteba ng'a nigo bachikoba bakobeka egesaku gose ebisaku bire ase ensemo eyo ya bosongo ya Kenya. Sisi zote, na mimi nataka kuambia watu wa magazeti msikie hii hii Western yote hakuna mgawanyiko at all. 100% sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake, na katika hiyo serikali tuko na vigogo vyetu viko humo ndani ndani ya hiyo serikali ya? Mnajua tuko na mawaziri 4, tuna spika ndani ya hiyo, tuna ma permanent secretaries, tuna kila mtu iko katika ndani ya hiyo serikali, ndio? Na hatuwezi kukubali kuwa nje ya serikali ya William Samoei Ruto. Na hawa ni majirani yetu, ukipita hii mlima hapo nyuma huko Nandi. Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee, na tuende Sigoi tukae na William na turekebishe. Na hatuwezi kuishi katika nchi hii kwa mambo ya propaganda. Na kitu kinafanyika katika Kenya, na mimi nataka kuchukua hii nafasi kuonya viongozi, tuache mambo ya ubinafsi, tuache mambo ya ukabila, tuache mambo ya kusema sisi tunatoka pahali fulani, sisi ni watu Mount Kenya, sisi ni wapi. Mount Kenya iko katika Kenya, ni yetu. Mtu aambie Gachagua Mount Kenya sio yake peke yake. Hiyo Mount Kenya ni yetu sisi zote. Unasikia? Na milima yote iko katika Kenya ni yetu yo. Mnasikia? Hata hapa Shinyalu kuna mili. Sasa msituambie hiyo maneno ya kugawa wa Kenya kwa mambo ya milima. Na Bwana Lusaka, tunataka kucreate a culture. Mtu akishachaguliwa, hii mambo ya kusema one term itoke. Kama the first president kwa multi-party democracy ambaye alikuwa Bwana Mwai Kibaki alimaliza miaka yake 10. Bwana Uhuru Kenyatta akachukua akamaliza miaka yake 10. Kwani Ruto na nini amalize miaka 5? Diana, huyu no mheshimiwa Francis Atwoli. Kwa mwigure buragoteba ng'a no esobe emirima neroro ebitunwa mbiro. Lakini nandekero nara ebicha ya Francis Atwoli. Atwoli gang'inyuria baba Musikirela Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Nyagusira. Okay. Gang'inyuria chinga kigeta igari gukwana enkwana yaye. Kagosisitiza nandekera ase serikali akayonchoreri. Vijana bia matuka bagoteba ng'a ine vibe. Ni vibe. Naigwete nawe no muraibe ensego nara narakwanete vibe sana. Okay. Togende bucio. Togosuka butumwa nchito murigeria nigo mobisomani nase wizara ya cooperative Susan Mangeni nere hainegeti bunani ge serikali yabikire merobiri okobeka chibesa sugusira obonchori obokoboke asainekire bunekerenga no kubasira abasaya barakore kwenyorera engere yabo mwanchito murigeria turanyore nkwana ya Susan yase wizara ya cooperatives. We also thinking about a tiered financing model to reflect what we have in this MSM ecosystem. You saw on Saturday, His Excellency the President talked about a finance, an MSME financing gap of 3 trillion. And for the last 3 years, the commercial bank said they have only injected 1 trillion. We have a financing gap of 2 trillion. And again, His Excellency the President also said the vast majority of those who are being served are not the bottom of the pyramid that we are targeting. Because the entrepreneurship at the bottom of the pyramid has also an element of livelihood. Because that mama mboga akiweka mboga yake leo jioni, she is assured kwamba hatalala njaa. Atakula kwanza hiyo hiyo mboga, alafu ndiye asonge mbele. So before they think about profit, the prosperity, they're always thinking about livelihood. So if that is the case, then what we need to do, we need to have to adopt a tiered financing model. Number one, which recognizes the social impact of the financing that we do. That when we give Mama Mboga, and I'm speaking to circles that are being supported and MFIs through KDC, that last mile, that Mama Mboga who comes to borrow your money, when you give that Mama Mboga maybe 5,000, believe you me, not all that 5,000 is being injected into the business. 1,000 could be taking someone back to school. Like now kids have come for midterm, right? Now they need to go to school. Hata sema hii pesa ni ya kuinject, atachukua the 1,000 and take it, do those other social obligation. Because in any case, that's the reality that is facing us. There's no way your child will be sick, hujalipa SHA, alafu unasema, wacha mimi kwanza ninunue mboga. Utalipa hiyo SHA kwanza, huyo mtoto atibiwe. So the social aspect of the financing, that facility which you've given them, sometimes we behave as if it doesn't exist. So even as you work out your risk, you calculate your risk, you must ask yourself, what portion of this money is going for the social impact? It will be there. Believe you me not. Ndoche chiaetire chiteka isano nemo Diana maega ya ense masema mbia bono gwikira bu ntagete teyo murigeri twikira omweri bwa amaiya ekera twakumanyiria mango mwancho murigereri kurwa ase chinkongo a ana mono mono togotebo tambe abariki baito nigo bare ase ebinyoro bagendete kobwatia amaiya ayu muna bakoyanyora banyare koba bagotoretera gaiga ase mambia bone etimu ya Morocco nigo yanyare koba gekogenda ase raundi ende yekeminano kia World Cup. Nchena Ishmael ngocha tore twateba nga Morocco nabera ase koira obonyangongo bwa ense bantu baranga tokorota. Nigo bone mambia bono Kira Dennis igagonte bitara irobeli buya lakini ngora morande gagoteba ko bachinsemo chia Senegal oteba chisemo chiri chinse nchirale na bono Ghana nturara buya lakini ngona kuligereri tore kurende mwancho muligereri ase mambia bono chitimu nchiri chigendete kwaroka na nde nchiri chigenderete kogenda busio na rumo jumbe bwensemo ya Kitutu Chache South Anthony Kebagendi agotega mbone keminano kia World Cup kia chakire timanyeti bono buna chi knockout chia chiro maete bagoteba ogotiga kirege ntase geti onye gekomini otige ebigeria ase geti otigoro baro bagoitera nonya na manyinga lakini tali yokurwana konyora nga osensa chindo onyore osinurugoma gose kwanyora chinga kichinde ochakire koba gakoyayerire kurende mwancho murigeri buna nagatebirie semba mbia bono nigo togendete kurigereria mange ari agendete gokorekana nonya nkurwa SSM iyo yechigosori murubiri ne nsoko bwakire semba mbia bono bogotonyora ensoko TV SSM ya YouTube ase live page ya Diana Bindemo na bogotonyororo elio tonyara koba togokwana SSM ya Facebook elito betogokwana asenchira yoboikirano katuyariganitye mwanchito muriga oso SSM yechigaseti gonga twirane na tunyara tokumanya wikira bonigani kirugani kumanya kegene tukwanekiwa kurochisemo au au gonga twiranire na tugende usanga naye. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we have we are we are reaching companies in the in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ine nuganĩtie betiri ũratumia ase egari yao ebetiri ogochachirimo ogakweba ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki eriberera gose engaki ya obokendu tagwechandeka Autobat Kenya Limited no tũrĩgigiga ase ng'encho yao nigo tokorosia na koni chibetiri ũratumia chingaki chionsi chibetiri ũratumie ase egari enke ebasi nonya na erikorokoro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Taria yoka ne betiri yechinguru. Betri ya Autobat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have eight departments and we, ha we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and, and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in, in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vilevile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self reliance. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Bw'egetaseni Ensoko TV nigo togenderete gosang'ana ase omorobire Ensoko bwakire nabo nemambia yabo omwanchete omorigeria buna twakomanya nigo togosoa ase ensemo ye chigazeti torakomanya ng'a nikigenderete kwenekiwa korende ase okoboko kwane nigo mbwate egazeti ya Daily Nation ochichi bicha buna chibekire gagu abo bakorokwa ng'a abaigereria boboene bwa mwanyabanto ching'aki chiokorobekana emiensi ya Kenya tariki ya 25 kera bari kwinyora abana jensi omwanchete omorigeria egati yabo bakaba bakobwatwa ase enchera obotutukanu ase bagoteba ng'a nigo babete bagocherwa nicho kogoteya ase obwegari egati yari togosanga naye mambi yabo nomwanchete omorigeria korende tukoyominto Innocent Onyango arakomanya ng'a inki kere gose chi headlines ase chigaseti chia rituko ria rero. Mwancho omorigeria ase okoboko kwane gombwate. Nimbwate egazeti ya The Standard naboigo egazeti ya The Star. Korende Diana, mbuya totebie omorigereria ase mambia bono ng'a rituko ria rero atarachi koba gagosoka korwa nyomba toika chinsa ibere chia bono mambia, gochia koba tore togotwara oyo okabeire omowaziri ase ewizara ye chisemi ase eserekari eye omosike Doctor William Ruto Ezekiel Machogu naboigo oyo okorigia ekerogo ki'obogavana korwa ase ecounty ya Nyamira nere okorokwa ng'a omowakili Victor Swanya, egati ye chinkwana tochi koba tokorigereria ng'aki oborai bogenderete, igo nagotebirie ng'a ase mambia bono toba gogosuka korwa ase egetaseni kiao, korende tiga ndarakomanyie ayare ase chigazeti. Ase egazeti mbwate okoboko kwane, nimbwate egazeti ya The Standard ase mambia bono omwanchi omorigereria, ande mono noroche ase front page ase bakoboria ribori ng'a omorai bwense inki gekogera bagoteba Mister President why? Naboigo nimbwate egazeti ya The Star ase mambia bono Diana, eyio nere egokwanera ng'a abang'ina emilioni eyemo nigo banyorire chibesa chiria chikoba chikobakonya gochakia obonchoreria korwa ase serikali. Naboigo nindoche ebicha y'omorai bw'ense Doctor William Ruto, naboigo nkarora ebicha ya abang'ina egati ya baria babere bagokonywa. Naboigo gaiga ngokwana bare igoro y'omosubati ogokora egasi nyomba okororekana konya obekire ekina ase Ekegambero keria gekorigereria amang'ana y'abakori emeremo, korende ekina konya abekire ase ogobutwa emeremo ase egazeti ya The Star bagoteba ng'a nigo yatogekanete te ta nere okorete rimocho rituko aganiri koirana ase emeremo tairaneti igo negati yaria nde tobwate ase egazeti ase mambia bono. Korende ntagete koirania asore Diana Oratotebie egazeti ya The Daily Nation ase ogochuta tumanye koba nkona kweyarigania, erio imbe nkorigereria ng'a chigazeti chionsi inki chikoba chigokwanera ase mambia bono. Mwanchoito omorigereria ase egazeti ya The Daily Nation buna nagochiga gogotebia, omogano omonene nigo ogokwanera igoro y'okobwatwa kw'obotutukanu kwa baria abakwegerera oboene bwa mwanyabanto Nonya ebicha yabo ere iga iga, ntobwate oyomo okorokwa ng'a Michael Ngige, oyogoteba ng'a ekero babwatetwe nigo anyarete kagocherwa nabanto abwo atamanyeti iga agoteba ng'a nigo babegete chimask. Korende omwanchete omorigeria nigo agenderete konyora obogwenia ase nyagetari eyemo iga iga ase omochie o Nairobi. Boigo ntobwate Davis Lichuma nere oyio abete kagotoka agwo rituko ria igoro ase nyagetari ya Kenyatta omwanchete omorigeria korende bagoteba ng'a Tanyareti kagokwana neamate yaye ekero yamonyorete, korende nigo atogete atabwate nonye ne chianga ase omobere oye. Boigo Hussein Karidi, omwanchi oito omorigeria oyore omoe obwegeri bwa bwene bwa mwanyabanto gose executive director, togoteba ng'a Vocal Africa, nigo agoteba ng'a baria babete bakobwatwa ase enchera y'obotutukanu, chingaki chiokorobekana kobainyora abana jensi gose abasae baseretie amagima abo ase omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na inye, omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano. 2024-2025, abange babo nigo banyorete bagoitwa, naboigo batiere ching'oma chintindi ase emebere yabo, korende egento keria bakoboria neserekari koira egetambo kero. Boigo omwancho oito omorigeria gokwanera bare igoro ya Wamunyoro, aiga nigo babegete ebicha yaye Rigathi Gachagua, Naboigo omorai omokoro bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta keria bagoteba ng'a ase amatuko emerongo ene na atano, 45 days, aria omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua atebete nachi kogenda ase chinsemo chiaye chia Wamunyoro abe gakwebanga ase obochori bw'omwaka ogochia omwanchete omorigena na kobeka emeroberio. Nigo bono abange babo bamoboririe anyare kagotwara chinkwana chiokoigwana Naboigo okwaberana nomosike Uhuru Muigai Kenyatta, boigo ngokwanera bare omorobiri osha omwancho oito omorigereria buna chibese chinyarete chigotumeka bobe ase chicounty nichigokomanya ase obwagare korende naende tiga ng'ererie okoboko gochia ase oyominto Innocent. Mwanche omorigeri kwaigure nemegano ere ase egazeti ya The Daily Nation orayekuneire Diana, ntagete toirane torigererie emegano ere ase chigazeti chionsi chinene ase mambia bono. Chakire egazeti ya The Standard ase mambia bono bakoboria ng'a Mister President why inki gekogera gaiga mbabegete ebicha ya Davis Luchili buna kwaigure Diana agotebirie omwanchi omorigereria ngochi koba tore togokwana egazeti ya The Daily Nation nigo egokwanera baria babeire bakoochererwa omwanchi omorigereria nemegano yabo babeire bagokwanera korwa ase chinsemo ao gaiga nindoche chibicha chibekire oro omwanchi omorigereria nabo okonyara koba kogwesomera naboigo Diana oragochuteire ase egazeti eyio ya The Daily Nation egazeti ya Taifa Leo ase mambia bono Nigo egokwanera nusura watuwe. Mwanche omorigereria tari inche nakwana, korende nabwo bagokwana, baria banyarete koba bagoetera chingaki chiria chibagoteba ng'a okorobekana okwo kwarenge ororo, bagoteba ng'a nigo twautetie amakweri. Barabwo bakoba bagokwana, Mwanche omorigereria, mbaria bagotebekana banyara koba bagochererwa. Ntomanyeti ng'a nigo bagocherera, korende ebiombe ao bikwegerera obwene bwa Mwanyabanto, na birobio nigo biasokire, naende mono konyara koba bigokwanera igoro y'ogochererwa okwo. Aiga ase egazeti ya The Star buna nagotebia, Abang'ina gose abasubati emilioni eyemo, mwanche omorigereria nigo banyorire obokonyi korwa ase eserekari obwachire koba bogobakonya gochakia obonchoreria. Omogano oyio nigo okoorokia omorai bw'ense kare nebiombe ao bia abang'ina baria bakonyara koba bagokora obonchoreria. Naboigo egazeti ya Business Daily ase mambia bono ngokwana bare United Nations Agency opens audit after 1.5 billion theft in Kenya project. Omwanchi omorigererie ekiombe keria kia United Nations ase enchera ya bene nigo giachakiri egento gekorokwa okounengi chisabu na korora ekera bono chinguma chiogotebekana goetania ebilioni eyemo ne enusu nigo chianyare koba chikoibwa korwa ase omoroberi bw'ogokora amagenderero ase ense ya Kenya. Omwanchi omorigererie egazeti ya The People Daily ase mambia bono nero boigo ngokwanere igoro ya Kenya's retirees Time bomb. Omonche omorigereria ngokwana bare ng'a ng'aki baria bagotebekana bakorire gokora emeremo bono emiaka ekero yaikire okogenda kabagoteba ritaya ng'aki bono omochando ore bosio omwanche omorigereria bakoba bagokwanera onye gotagete komanya ng'a ng'aki ere time bomb nabo okonyara koba gogwesomera ase egazeti eye. Korende Diana abanto abange ekero bakoritaya bakogenda ka bachia kobera nabaanchwa babo naboigo bachia koba bakorora ng'a keria Insa chinde ba Misiri ase ekenyoro banyara koba bakoirana, lakini omogano nore iga iga ogoteba ng'a ng'aki bare a time bomb gochia ase ebinyoro biabo gose ase chiamate chiabo. Korora ng'a nomoyega okoba sana. Bagoteba korikwa emeremo abanto bakogoka na ekero okoirana nka bakogoka. Bande mbare bamentete etano bagateba tiga ndana kogenda iga inche koritaya Tincha koritaya bwango. Ekero akarorire abasani baye bonsi pi baritayire, nario agwekurura kogenda esukuru obori inki nachiete komentera emiaka eye. Yaba omochando sana. Na bado bono iga abanto ngokei bare emiaka? Bado ngokei bare lakini I think ase bono twarure iga. ase ebirengererio biria biarenge biokorikwa, abasae bono iga bataete gosoa ase ebirengererio biocha okora obonchoreria. Namaene. Rero gware konyora omonto aiboire gose 99, oteba aiboire 2000. Kwanyora omonto aiboire 2000, kwanyora agoteba aiboire 2022. 2003. Kwanyora bamentete emiaka. Omwancho omorigereria negati y'emegano eria ere ase chigazeti. Korende tiga nchake negazeti ya The Standard, Diana konyora akwanire egazeti ya The Daily Nation. Ase bagokwanera ng'a magega y'amatuko abere koera, bono omorwanereri bw'oboene bwa mwanyabanto ase erieta Davis Lichuma omwancho omorigereria nigo abete gagotoka kare moyo na mwancho omorigereria gotebekana nigo abegetwe biara chitariki emerongo ebere na isano chi'omotienyi oyo gatano na rimo ekera Abasae ba Gen Z bare koba bakogenda ase ebaara kobainyora baria basiretie obogima bwabo. Omwancho omorigereria omwaka bwe chirubere na inye na nigo omwancho omorigereria bagoteba ng'a nigo anyarete koba gakobekwa ase atanyare koba gagokwana nabanto bamwabo gose amate aye akanyara koba gagotigerwa chinkoma gose akanyara koba gakonyora egesusuro ekenene naboigo akanyara koba gakoretwa na korutwa ase enyagitari ya Jo Amini ya Kenyatta National Hospital. Omwancho omorigereria ase bagoteba atigetwe Kare ase ense ense eye gose enchera eria egotebekana koba hali mahututi. Mwanche omorigereria, goikera bono iga nigo bagoteba abanto bande batato nabarabwo nigo babeire bakobeku na abanyanyimbo rituko erio erio bataratoka gose abanto baria babete bakobeku biara egotebekana na abanyanyimbo. Mwanche omorigereria nabarabwo nigo bagotebekana bataratoka. Na nigo bono omwanchi omoria bateba ng'a ebikorwa ebi bi'ogotigerwa chinkoma chintindi abande bakoba bagochererwa, nigo bigotebekana nigo bigendere bikogendererigwa neserekari naende mono ase bakare koba bagokwanera ng'a baria bakororekana babwate eriogi ritari koba rikobwatesia eserekari nigo bagenderete komwancha omoria konyora okogochererwa okwo ngokwana bare igoro y'omorai bw'ense buna abete gakoria eira na goteba ng'a nigo atagete Korora ng'a ebikorwa ekamina ebio bianyare koba bikoera ase ense ya Kenya, korende egento bagoteba kegenderete ase bono nigo omwanchi oboria bateba ng'a aya onsi ekero agenderete nigo bagoteba agotigara ase omorai bwense. Omogano oyio nigo ore ase epeji ya kane, eya gatano na rimo, naboigo omwanchi omorigererie epeji ya gatano kabere abwo ase okonyara koba gogwesomera orore ng'aki omosae oyio okorwa ng'a Davis Lichuma atogete ase enyagitari ya Kenyatta National Hospital Ase bagoteba ng'a akera akonya koba gakorobekana, nigo akororekana gakobogoria ekatiba y'ense ya Kenya, na bono omwanchi omorigereria ase okorobekana kwa bono iga, nigo bagoteba anyarete koba. Kagobwatwa gose gakonyara koba gagochererwa nomoerio oye, akanyara koba kagotigerwa chingoma chintindi, naboigo agatoka ase egetanda kia nyagitari. Aya abete gagokwana omwanchi moriri, nabo okonyara koba gwesomera, korende tabete gagokwana gaiga bagoteba ng'a momura omwabo nigo agoteba nigo akororekana atabwati chinguru, na kororekana kweumi mono ase obororo abwate, na kororekana are omo atantaine. Na nigo ekororekana konya tarabeka kende mobere, nonye ekero arenge ase egetanda kia nyagitari, tari konyara koba gakomanya onde bwensi. Na omwanchi omorigereria nigo bagoteba, nigo akororekana abwate omondoko omonene. Aya namang'ana akwanetwe na momura omwabo okorwa ng'a Benson Shikala, oyio onyarete koba gakomanyia abariki amang'ana. Omwanchi omorigereria onyare koba gwesomera naboigo buna Diana agotebia, omorai bw'ekiombe gia Foco Africa, oyio ore omodirector okorokwa ng'a Hussein Khalid, Nere omwanchi omorigereri nigo anyarete koba kagokwana, naende mono agateba ng'a bono nigo ekwamba kororekana baria bagendete kwegerera obwene bwa Mwanyabanto nigo bagendete koba bakorigererigwa mono neserekari, na nigo agateba abange nigo bagendete goetera keria egotebekana okonyora chingoma nchitindi. Naboigo omwanchi omoriesi bagoteba ng'a nonye nabo bagoetera aya tibachi konyora koba bagotimoka. Diana, omogano oyio nigo ore ase egazeti eye ya The Standard buna nagotebirie epeji ya kane, naboigo epeji ya gatano na gatano kabere nebwate emegano ekamina. Timanyeti gose nobwate eclip egoteba amang'ana aya buna li Davis Lishuli atebete gagotoka rituko rigoro tonyara koba tokorora Lichuma. Nkaite ngonya tokoyarigereria Innocent, korende egento keria ndigereretie iga iga ase omomura oyo okorokwa ng'a Lichuma, nigo abete gakorusigwa ase ebara ensemo ya Ngong Road, akaba gakoirwa ase nyagitari ya Kenyatta National Hospital, na ekio tokomanyigwa ng'a nabana boda boda banyarete gakomonyora arutire para, bakamobogoria bakamoira ase nyagitari bagoteba ng'a tari gokwana. Naboigo eamate yaye nigo yamorigirie ase amatuko ane korwa aba gakobekwa biara, naboigo gosira ase enchera y'obotutokanu. Korende egento keria buna barabwo basabire eserekari nokwenekia buna gochiire kobeka richiiko naboigo riokobarenda abakenya, naboigo ababoriri baria bado bataratoka banyare bakoiranigwa ase chiamate chiabo. Korende egento ngoroche iga iga nigo bakobamochia abanyanyimbo, ekiagera narorire oyomo oyio tochi korora ekeribu kiaye omwanchi oito omorigereria Michael Ngige, oyio ne ebicha yaye ekero okoyerigereria nigo akomachi kobwekana omosike Jomo Kenyatta, the Jomo founding Kenyatta. father of the nation. Kero okomorigereria nabo okogana ere, ere iga agoteba ng'a nigo banyarete bakorinigwa chigari rituko erio ria on 25th chiokorobekana, bakaba bakorosiwa iga ase omochie o Nairobi, bagaikigwa ase chinsemo chia Parkland, omonyage baria bababwate abanyanyimbo bagaika korwa ase egari eyio, naende bagaikigwa ase egetaseni kende, nigo baria goikigwa ase ebitaseni, omonyanyimbo oika ogenda, bagenderera goaka chisemi ase agoteba ng'a eserekari nesusikanete ase okobabeka biara. Kororekana ngokwana barenge buna bagoteba kobwatekana nemegano yabo, bagoteba ng'a ekororekana abanyanyimbo bababwatete nigo bare koba bakona gokwana Kororekana ng'a mbare bare koba Communication yarengeo. bagotwara chingaki na kogambana baria either babatenenete na gotaka komanya ng'a ng'aki bakonyara koba bakobakora, ng'aki togo deal nabarabwo. Mwanche omorigererie epage ya gatano na rimo nero nebwate omogano oyio ase bagokwanera igoro ya abarai aa buna babeire bagokwanera igoro yokochererwa okwo kogendererete. Naboigo ngokwana bare Na komoinyoria omorai bw'ense iga iga ase egazeti ya The Standard bagoteba ainyore ebinto biria babete bakorikerana nse na nyagosira Raila Amolo Odinga egati yabo omwanchi omorigereri nogokora ogochererwa kw'abasae naende mono baria bakororekana koamereria. Aiga nindoche omogavana bw'ecounty ya Siaya James Orengo nigo agoteba ng'a nigo bono omwanchi omorigereri ebinto ebinene bigendete bigendete koba egeocha ekenene ase abakenya Mbiranyare koba bikonyora amachibu korwa ase eserekari. Na nigo agotebe buna bono iga negekogera bagendete koagacha eromberi yabo ya Linda Mwananchi, na ase bagoteba nigo bagendete koba bakorora ng'a nkonyara koba bare bagoikaransa nabarai ao, naboigo nebisaku ao ribanyara koba bakorora bakwanire. Naboigo nindoche omo Senator bw'ecounty ya Makueni ase erieta Dan Maanzo nere ngokwana are ng'a nigo iga iga agikerie eserekari ase agoteba nigo egenderete koba gekorora ng'a Abakenya baria bakonyara koba bakororekana korwa eriogi riabo riokwamireria nigo bagenderete koba bakobekwa biara egento agoteba nigo ekwambere ekiambire kororekana ng'a negento gechi koba kegwancherwa neserekari. Mwanche omorigereria boigo eriogi ria Eugene Wamalwa oyio ore omorai bw'ekiama gia Democratic Action Party of Kenya, DAP Kenya, Nere nkonyara are koba kagokwanera omwanchi omorigereria egati y'aria agenderete. Nabo okonyara koba kogwesomera epeji eyio, erio onyare koba kogosoma na korora ng'a ninki keroro. Ase epeji ya gatano kabere, egazeti ya The Standard naboigo nero ngoteba ere ng'a omoedita obo okoba ase rishirika ria Standard omwanchi omorigereria nigo egotebekana nere autetie. Egatebekana nigo autetie gochererwa omwanchi omorigereria ase ebaara ekorokwa ng'a Mercy Njeri Masto Road. Rituko riarenge ria Jumamosi omwanchi omorigereria nigo bateba koreng'ana nobotuki bakorire ase banyare koba bakorigia obotuki omotuki oria okorokwa ng'a private investigator obo obene nigo anyare koba agoteba ng'a Alex Kiprotich Nigo omwanchi omorigereria egotebekana atagete koba gakochererwa rituko erio riarenge ria Jumamosi mambia, korende batebire ng'a egari eyio yarenge Toyota Probox mwanchi omorigereria nigo yanyarete koba gegotaka koba gekomosiekerera omwanchi omorigereria bwesomere na korora ng'a ninki keri kere ororo. Aiga ngokwana bare chinkwana chi'abaraiyo abange babere bagokwanera, naboigo omo editor bw'egazeti ya The Standard nere buna akoba gakorwa ensemo yaye y'omogano ng'aki yarenge ase okogania Koba gagocherwa. Noro omogano ore ase epeji ya gatano kabere y'egazeti ya The Standard. Tiramanya gose ecrip ekio nkere tayari Innocent, nabo tware koigwa eh, o timaiti buna ndatebe ekero okonyora ng'a nyarebe nabwekaine Innocent buna tokomoroka, lakini Michael Ngige, ekero anyarete gagokwana timeti gose omodirector tokebekire tayari, korende ah, tukoenta totebie bado ebitaseni biri korwa ase ense ya Uganda, tokomanyigwa ng'a tibira igoro ase rituko ria kabere, Bagoteba ng'a goetera ase ekiombe kia National Media Group, chinsemo chia Kampala, goikera bono iga, Daily Monitor Newspaper nere teiyo ororo, NTV Uganda nero nigo etigarete gotatoka ase embe egento keria bagokwanera, General Muhoozi nigo agoteba ng'a tibiri koigorwa atarachi kobwatoka ogochika kwaye. Egento keria naigwete ase emitandao abande bakoboria Innocent onye ngeria yarenge ense ya Kenya. Ekero togoteba ng'a freedom of the press, timaiti buna yare gocha koba korende omwanchi oito omorigereria, abagoteba ebitaseni ebio mbibe bikoigorwa ekero omomura oyo General Muhoozi gose omorai oyo arabe gako gakobianchera. Naete komoroka omomura oye omorai bw'ense ya Uganda Yoweri Museveni ekiagera nomwana oyo omwanchi oito omorigereria. Korende egati ya ebirobio tong'inchi gokomanya ase obwagare toratigere eclip kiaye. Michael Ngige kerabete gakobwatwa ase enchera y'ogotutukana. Ngo, kiuno, matako, hizi mapacha, mapacha, mapaja, sorry, mapaja, sio mapacha. Ulipelekwa wapi? Eh? Ulipelekwa wapi? Sasa siwezi ongea mambo mingi, kwanza wacha nitibiwe. Manchete omorigereria tokoirana ase omogano oyio, nabo tokonyara gosoma amange, korende Innocent gaiteti na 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 nara natete kwaribuga. korigia igoro naroche natete kwenda ase omtandao o Uganda Communication ah, naroche mbaruete eh, oroboti igoro rokorwa ng'a ah, rware gotebia Abaganda banyare koba bakobeka oboremereria ekero bagendete gokora chinkwana chiokorora ng'a ebitaseni biria bianyare koba bikorusigwa ase embeo Bianyare koba bikoirana egati y'ebitaseni biria birusirie mwanche omorigereria, na egetaseni kia NTV eki kere ase ense eyio ya Buganda, boigo rishirika ria Daily Monitor, Spark TV ne chiredio chinde nchire chiabete chikorusigwa ase embeo. Korende tokonyora information gose etweet eyio mwanche omorigereria, ntobe togokomanyia ng'a ninki keria kiabete kegokorekana ase ensemo eyio ya Buganda. Ase ensemo eyio korwa Buganda rende ntoigwete ebitaseni biabo mbirie embeo. Egati y'ebitaseni biria bikorerekana bikwemurunganeria Omorai bw'ense eyio ya- gose bikonyara koba bikorwa ebirengererio biabo bikomomochia omorai bw'ense ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni momoroke Yoweri Kaguta Museveni oyio ore naende omoteneneri bw'abanyanyimbo b'abanajeshi Igo ntoganeiri Muhoozi. twa twagenda against the government. Ah, Toganeiri twayegerera. journalism iga ebwate egento gekorokwa ng'a nokorwa oboene naboigo nokomanyia. Ekero togokora ebinto ebio, ntobwenereti gotwara obwoba if onye kobwate facts etakeire oenane oroboti orwo. Ee, nario omorigereria akomanya ng'a ninki gendete kwenekiwa. Korende ah, tiga toganye Innocent, we hope for the best ekiagera tokomanyigwa ng'a biarakorire eh, ebitaseni ebi biarakorire emeremo ase emiaka emerongo ebere. Eyio na NTV Uganda, Daily Monitor, East African Spark, FM 90.04 Dembe FM negati ebinde omwancho oito omorigeria tokagete ng'a mbichi konyara bikoigorwa. Eh, korende togocha ase egazeti ya The Daily Nation epage ya kane na epage ya gatano omogano oyo Innocent nigo ogokwanera igoro ye chibesa chiria eh, omoroberi oshagoikera bono iga otaranyara eh, kogoakana ensemo eria ah, ye chinyagitari ninchi gokomanya omwancho oito omorigeria. Chibesa echi chire chibilioni 25 gochia chikaunti goikera bono iga chitarakanwa. Tiga torende ase omotubo tonyare tokoirana togenderere gosanga. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Wezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we have, we are, we are reaching companies in the in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ine nuganĩtie betiri ũratumia ase egari yao ebetiri ogochachirimo ogakweba ebetiri orege ne chingaki chionsi ebe engaki eriberera gose engaki ya obokendu tagwechandeka Autobat Kenya Limited no toregigiga ase eng'encho yao nigo tokorosia na koni chibetiri oratumia chingaki chionsi chibetiri oratumie ase egari enke ebasi nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Taria yoka ne betiri yechinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi enamba 0739 69 7855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Gitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have eight departments and we, ha we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and, and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in, in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vilevile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self reliance. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ensemo ye chigaseti togende gosang'ana gokomanya korende tware gokwanera igoro y'amakabeso aria omoroberi osha obwate gochia ase chikaunti aiga omwancho oito omorigereria mbabegete gati ye chikaunti amakabeso ching'aki chia omoroberi o NHIF nabigo omoroberi omoyia ase ensemo ya obochenu okorokwa ng'a Social Health Authority iga iga omwancho oito omorigereria iga iga ngokwanera bare igoro ye chikaunti echio ndarakomanya egati yabo tindi gochikonyara gingochikwana chionsi lakini ekaunti ya Nakuru, Kakamega, Nyeri, Mombasa, Kiambu, Garissa ne chikaunti togatebigwa ng'a emerongo ebere chitanyarete chikobwatoka amarieta abo ase ekaunti ya Nairobi, Taita Taveta, Nyamira, Nandi, Murang'a, Meru, Mandera, Makueni, Isiolo, Kilifi, Tana River, niga chichi na omwancho oito omorigere abateba ng'a chirochio tichabwatogete amarieta abo nabo igo chibesa chiria eserekari gose omoroberi oria o Social Health Authority otaranyara gokobakana echio chikorokwa amakabeso. Aiga ntobwate ecounty iga iga omwancho oito omorigere aya Nakuru ngoteba chicounty nke igo mbabwate chibesa chiria chia NHIF igo chire chimilioni 432.93 million omoroberi omoyia osha nigo abobwate 2.4 billion y'amakabeso aria omoroberi oyo oganeiri kobakana omwancho oito omorigeria ngotema korigereria ecounty yaito ya Kisii aiga ase ensemo ya NHIF tibarabeka rikabeso bataranyara bagwakanu korende ase omoroberi o Social Health Authority aiga gogokwanera bare omwancho oito omorigeria chibesa chiria korwa ase ensemo eria ya SHIF nigo bagoteba nigo chire chimilioni emerongo etato na etato na nuguta isano na isato 80.8 million echio bataranyara bagoakanu kore nomwancho oito omorigeria nigo bagoteba nigo yabeire akong'u gochia ase abarwaire ase nyagetari kobwatikirwa obokonyi ekiagera nigo amakabesa aywo arentire omochando ase chikaunti echio omwancho oito omorigeria nabaiga amakabeso aria NHIF goikera bono nigo ataranyara kagwakanu naro nigo agenderete komenta gento kerere barabwo atari konyara bakobwatikwa obokonyi omwancho oito omorigeria nabo gwesomera ase obwagare orore gati aria bagokwanera ching'aki bagenderete korora ng'aki chibesa echi chikonyara chikobwatokwa gochia ase chikaunti eri banyare bakobeka obokoreri gochia ase nyagitari. Mwanche omorigererie, ekero togendete korigereria ayare ase chigazeti ase mambia bono, nigo epeji ya gatano gatato ekoorokia omogano ogoteba ng'a bono nigo omowakili oyomo achire bosio bw'ekegambero na atagete amachiko aria agoteba y'ekiombe kia National Transport Safety Authority ayio bagoteba aiga are ayio ogosibia abakenya obororo anyare koba gakorusigwa oro. Amachiko ayio noyokonyara koba bagokora egento igoro gokounigereria chigari gochiunengi barora ng'aki chire. Na bono nigo omowakili oyomo korwa ase omochie oyio Nairobi achire bosio bw'ekegambero ase atagete koba gakorigia ogotenenigwa gose ogochika korwa ase ekegambero gokonyara koba gogotenenia ogoikeranigwa kw'amachiko y'ekiombe kia National Transport and Safety Authority ase bakare goteba ng'a chigari chinyia mwanche omorigereria nigo chibwenerete koba chikonyara koba chikorigererigwa na nigo agokare koba gagoteba ase ekatiba y'ense ya Kenya ayio namachiko akonyara koba gakobuna Enchera chigari chikonyara koba chigokora emeremo yabo ase chibaara. Omwanchi omorigeri omowakili ochire bosio bw'ekegambero gakorwa ng'a Charles Mugane na nigo anyare koba agoteba kobwatekana ne richiko riria ria traffic rikonyara koba rikorigereria ase agoteba omwaka bwe chirubere 21 erianyarete koba rikobekwa ase egazeti notice na konyara koba rigoteba ng'a Nigo riabete rikobuna amachiko y'eserekari, gose rikobuna enchera ekiombe kebwenerete gokoba gegokora emeremo yaye. Ekero togokwana National Transport and Safety Authority, nigo bare ase ebaara chigari bono iga chinyinge nigo chigenderete koba chikobwatwa, abantereba nigo bagenderete kobwatwa na abacondactor babo, naboigo nigo bagoteba ng'a bono amachiko ayio nigo abwenerete koba gagotenenigwa. Omwanchi omorigeri boigo nigo akare koba gagoteba ng'a nonye na enchera chibesa chirochio chiro chigosangererigwa Ase ensemo eria y'omotandao o eCitizen naro nigo agoteba ng'a nigo etakire koba gekomanyekana. Naroche igoro ase omotandao o Facebook omowakili oyomo okorwa ng'a Donald Kipkorir gakonyara koba nere gagokwanera igoro y'ekiombe kia NTSA ekero agoteba iga arenge kogendia egari yaye bakamotebia ogendia ase ebirundo bia igoro bakanyara koba bakomobwata nomoerio mwanche omorigereria Agakwa efaini ekero achiete goakana korende ne chinguma kobwatekana ne chiscreenshot abegete ase omotandao, nigo yarorekanete chibesa echi chikogenda ase eaccount y'omonto. Morai bw'ense naende ekero arenge ase ensemo ya Meru, nigo anyarete koba gagokwanera igoro y'obwagachi bwa oboraro bwa Nithi, obwo omwanchi omorieria agoteba ng'a bono nigo eserekari yabekire chibilioni isano na ibere erio banyare koba bachikorora ng'a bagachire oboraro obwo bwa Nithi, bagoteba ng'a nigo bore black spot gose Nigo bore ensemo eria abanto abange babere bagosiria obogima mwanche omorigereria, nabo okonyara koba gwesomera omogano oyio ase epeji ya gatano gatato ase egazeti eyio ya The Standard ase mambia ya bono. Omogano gwasoma Innocent bw'echigari goetera ase ekiombe keria kia NTSA nabo omorigereria okonyara kogwesomera ase egazeti ya The Daily Nation epeji ya ikomi na kabere abagwesomera ase obwagare boigo ntobwate gaiga esukuru eyemo korwa ase omochie o Nairobi Ase abaibori batagete gokora okorobekana korende nigo bamochirie abarai b'esukuru eyio ya St George Girls Secondary yogotoka ase omochie o Nairobi omanche oito omorigeria ase bagoteba ng'a tibagokiri enchera abana babo bakonyara bagokorerwa omosako kero bakorwa ase chinka chiabo bakogenda ase esukuru korende omwanchi oito omorigeria egento keria tokomanyigwa ng'a nigo bakorenta omonyanyimbo onyaraga kobakorera omosako Korora ng'a gose mbabogoretie amariogo y'ogotindia, korende egento keria abaibori batebire nenchera eria bagokorerwa nabanyanyimba abwo tibagokiri. Korende egento keria ondoche omwancho oito omorigere aigeka nomorai, naboigo management y'esukuru eyio nigo yasabire okwabera ase batebire ng'a egento keria bataeti korora nabana abwo tibari gosoa ase esukuru namariogo ayio y'ogotindia. Korende omwancho oito omorigeria boigo ngokwanera bare ebitabu bigendete koonigwa bitari bitaikeranetie omwancho oito omorigereria abatebire ng'a eserekari nigo ebwate ejukumu gose richiko riokoenekia buna bitabu ebio tibiri kobwatokwa gochia ase aborokigwa kiagera ebinge biabo tibaikeranetie korende ne chibesa baria bakobiooni nigo chire igoro omwancho oito omorigereria aiga toroche nomo Aiga bagokwanera Kenya Institute of Curriculum Development CEO Professor Charles Ong'ondo oyio ogokwana nabarari atebire ng'a ebitabu ebinge biasoire ase echiro bono nigo ebitabu ebinge bitaikeranetie korende babekire emeroberio yokoenekia buna kobuira bare egetambo kero. Mochie omorigereria ekero togendete korigereria ayare ase chigazeti ase mambia bono. Peji emerongo ebere ngokwanera ere igoro y'ekeminano ki'obochori oboke bogochia koba bogokorekana ase chinsemo chi'ebunge ya Olkalau chitariki mwanche omorigereria iga iga ndoche bagoteba chirabe ikomi na isano nemo chi'omotienyi o gatano kabere. Iga iga ngokwana bare ng'a ekeminano ekio tari ekeminano gioka gi'ogochora omojumbe korende nigo ekere ekeminano gi'okorora ng'a ki'ensemo eria ya okoamereria eserekari egendete koba gekoearigania bosio bw'obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere. Ekiama kia UDA nigo kebwate omorwaneri okorokwa ng'a Muchina Nyaga, oyio ore korwa ase ekiama ekio nigo achia koba gakoirokia ebendera y'ekiama kia UDA. Naboigo ekiama kia DCP, Democratic Citizen Party, ege nigo omwanchi omorigereria nakerokio kebwate omorwaneri okorokwa ng'a Sammy Kamau oichia koba gakoirokia ebendera. Mwanchi omorigereria ekero bagokwanera gaiga, gokwana bare igoro ya amagenderero abere gakororekana ase ensemo eyio na egati ya biria bagateba ng'a eserekari nigo yachakiri okoagachigwa kwe university ekorwa ng'a Nyandarua University ase bagoteba ng'a bono ekiombe keria getenenete chindemero nigo kianyara koba gekorwa etitle deed yochia koba gekoagacha university eyio ase bagoteba ng'a university eyio omwanchi omorigereri nigo egochia koba gekoagachwa ase obwango na egati ye chiira chiria chiabere chikororekana. Naboigo omwanchi omorigereri buna abamenyi b'ensemo eyio goetania chilifu ibere ne chimia isano na ibere bachia koba bakonyora egento gekorokwa ng'a omorero gose estima ase ensemo eyo chikoba bakobekwa ase elaini ye chist elaini y'estima mwanche omorigereria bwesomere na korora ng'a nki keri keroo. Korende obochori obo Diana igo bwabwekanigwe nobochori oboke bwakorekanete omwaka bw'eribu eyemo chimi kianda merongo etano na isano, 1995, ase ensemo ya Kipipiri ekero omwanche omorigereria chingaki echio Ekiama gia Kanu nakerokio kianyarete koba gekobugwa ase obochori obwo na oyorenge okorokwa ng'a Mwangi Githiomi mwanche omorigereria Na nigo bagoteba ng'a nigo babugetwe, nonya nekero nabarabwo banyarete koba bakorua amagenderero are y'ekerengo buna ekio. Nkagerete ng'a Olkalau nabarabwo bagoteba ng'a ne chingaki echi nechiabo. Yanyoria riria twabwate obochori oboke ekerenyo, Nyamaiya, na Nyansiongo. Ekero twaroche Nyinyorete abarai. omweshimiwa Javet, ekero are koba gagokwana nabaki chikura, are goteba gaki motong'aina. Gaki Naboigo motong'aina. omweshimiwa Osoro agateba, Ngete omonto iga agokwanerwa naende okora ki? Oegwe ebesa. Serikali omwanche omorigereria bagoteba yabekire amare chibesa chinyinge na amagenderero nigo are ase ensemo eye korende chitariki ikomi na isano na emo chiomotienyi oyo o gatano kabere togosoa Date 16. abamenyi b'ensemo eyio mbachi koba bagochora ninki keria baganeti na amagenderero gose ninki. Egento keria ndoche korwa ase Korende egazeti. chinsemo chionsi namagenderero. Namagenderero. Ekero kera omonto ogokwana, goteba are namagenderero. Egento keria ndoche korwa ase egazeti ya The Daily Nation Innocent, Ehe. bagoteba ng'a nigo bono amagenderero aria oria omorai oria Onyatika agusirie obogima bwaye gose the former MP, eh, David nigo bono bayebekire double ase batebire mbanyare bakoagacha university ase chinsemo echio, na egati ebinto ebinge biria bakwanerete iga iga ng'a Amagenderero bono gagochia gokorwa double double. Ekero togokwana namagenderero, nataka nsoe ase egazeti ya The Star, mbabwate e pull out, yaani egazeti eria orarusie ime osokie naende ochake gosoma, ekorokwa ng'a My Gov, My Government. Iga ngokwana bare mwanche omorigereria ng'aki bono eserekari yachakirie amagenderero ye chimilioni chinyinge ase obwagachi bwe chinsemo ao chioboroso chie chibara ane mono ase ecounty ya Kisii mwanche omorigereria. Iga iga nindoche ebicha yo oyokorokwa omoteneneri bw'ekiombe keria gia ICT korokwa ng'a Isaboke Stephen mwanche omorigereri iga are moriki omonene ase wizara eria ekonyara koba gekorigereria gose ekiombe keria gekonyara koba gekorigereria okorutwa kw'amang'ana naboigo oboereri bw'amang'ana omwanche omorigereri ase bagoteba ng'a nigo bono bachakiri omoroberi bw'okobeka amagenderero agokorekana ase ekaunti ya Kisii erio banyare koba bakorora ng'a ensemo eyio yanyare koba gegoonchoreria Na nigo omwancho morigereria bagokwanera gaiga ase egazeti ya The Star ng'a amagenderero aya nigo abete gagosiorigwa ase esukuru ya Bogesaka DOK eyio egoru na ne chinsemo chiria chia esukuru ende ekorwa ng'a and Bogesaka DOK Primary School and Junior Secondary School eyio ere chinsemo chia Nyamache. Omwancho omorigereria ase bagokwanera nigo bachia koba bakorigereria ng'aki bachia koba bakobwaterana amashirika nare iga iga agokwanerwa na korora ng'a amagenderero ayio abeire gagochaka. Ekero okonyora tobwate special coverage ase egazeti ya The Star ng'aki amagendo achia koba agochakigwa ase chinsemo echio Diana, negento gekoorokia ng'a nigo tobwenerete koba tokorigereria ng'aki amagendo ayio akoba agakorotota. Igo onye kotagete gosoma na korora ng'a ng'aki eserekari yabekire goetania chimilion chi emerongo etano ebere na isano na ibere, nabo okonyara koba gwesomera na korora ng'aki magenderero ki barachi koba bagokora ase ensemo eyio omwanchi omorigereria ye county ya Kisii. Tiga ng'irane ase egazeti ya The Star. Ase obwango ekero abageni baito ngocha bare ase estudio ase mambia bono omwanchi omorigeri buna twagotebia, gochia koba tore togotwara oyo okabeire omowaziri bwe chisemi naboigo oyo okabeire omojumbe bw'ensemo ya Nyaribari Masaba buna omojumbe okorokwa ng'a Ezekiel Machogu Mbaki gocha are iga iga ase estudio boigo nkoba bare nomowakili nere obwate erieta okorokwa ng'a Victor Swanya oyio okorigia nere ekerogo ki'obogavana korwa ase ecounty ya Nyamira Ekero tochia koba togokwana nabarabwo ase mambia bono, ekero okoba gotobwati nabo okogenda ase chipage chiaito otobwati Innocent, nabo okonyora elive link yane nere oro Innocent Onyango, naboigo Diana B Ndemo, naboigo ogende ase Ensoko Digital ase mambia bono onyare koba gogotobwatia eyio nese ensemo ya Facebook. Naboigo ogende ase ensemo eria ya YouTube otobwati ase enchera goikeranu enkwana ya bono mambia Diana, bagoteba ntogochi koba tokomera mate ntoganye toigwe ng'a ninki bachia gototebia abarai baito. Namaene. Tiga, eh, tiga ndarakwana omogano ore ase egazeti ya The Stand, eh, The Star ase bakoba bagokwanera ng'a eserekari buna yakonyire goetania abang'ina emilioni eyemo goetera ase chibesa chiria chikoba chikoenanwa chiri chia ngafu naboigo ase ogochakigwa gwe chisukuru chikonyara koba chigosomia gose amashirika aria akonyara koba gagosomia abasubati ng'aki bakoba bagokora oboonchoreria omwancho omorigereri iga iga nabo okwesomera orore Ng'aki bagoteba ng'a bono endoto abange babwate nigo yanyare koba gegoikerana omwanchi omorigeri bagokwanera rishirika erimo rigoro ng'a Ushanga Initiative na ande mono base bagateba ng'a rishirika eri rianyarete koba rikoira abasubati bande korwa ase ensemo eria ya Samburu East bakanyara koba bakoirwa goika ase omochie o Dubai na erio bakanyara koba bakobogoria emiotorano yabo konya barosire, nomanyete emiotora? Riria barosiri mbabwate ebinto biabo baroseti bakanyara koba bakobiira oro nonya na ebikombe, na onye koba bakorosia chibesa nigo bagoteba korwa banyara koba bakogenda abwo, abange nigo bagendete koonia ebinto biabo goetera ase omotandao. Nindoche iga iga omosubati oyomo okorigete omogano ogoteba ng'a ase amaene eserekari y'omosike Doctor William Ruto Ase ensemo y'okobaa abasubati obokonyi nigo yakorire buya omosubati oyio agoro ng'a Domi Yambo Odete, na nigo omwanchi omoriri nere agokwanera igoro ya amagenderero ayio abere gagokorekana ase ensemo eyio. Aiga Innocent tokoirana ase egazeti ya The Daily Nation nagotebia omogano ogokwanera igoro ya Wamunyoro. Aiga nigo bagokwanera igoro y'amatuko aria atebete amatuko emerongo ene na atano, 45 days omwanchi oito omorigererie retreat, Ase atebete nigo bono akoenda ase chinsemo chiaye chia Wamunyoro, anyare kagokwana nomorai omokoro bw'ense Mosike Uhuru Muigai Kenyatta erio banyare bakobeka emeroberio buna barachie gokora obochori ase omwaka ogocha mwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere, 2027. Omwanchi oito omorigeria bono nigo agoteba egati y'abanto ase chinsemo chiria nigo bachiire ase enka yaye, ase bakomotebia anyare kagokwana gose gotwara chinkwana chi'okoigwana nomorai omokoro bw'ense omosike Uhuru Muigai Kenyatta ime y'ecounty ya Nyeri, ase atebire ng'a mbabegete emeroberi omwancho oito omoriri agochia kwenekia buna ngochia bare komorusia abisi omorai omosike William Samoei Ruto omwancho oito omorigeria. Korende iga iga egento nochie boigo bagokwanera Buna babegete emeroberi yabo, buna banyarete bakobeka emeroberi yabo na baria bakoemereria eserekari, kwenekia buna ngochia bare komochora omorai oyomo oyio oranyare gakwirukia ebendera ase omwaka ogocha. Gokwanera bare omosike Kalonzo Musyoka, naboigo Doctor Fred Matiang'i, amwanchete omorigeria, aba bagoteba ng'a nigo banyare bakumerana nomosike Uhuru Muigai Kenyatta. Gokwanera bare Martha Karua, naboigo egati abarai korwa ase Linda Mwananchi, Edwin Sifuna, negati yabo ndoche George Natembeya noare, Eugene Wamalwa omwanchete omorigeria ase batebire naigo bataete baigwa bakwane na abagaka baria ba Mount Kenya banyare bakobatebia ng'a ninki baganiri gokora eri banyare bakwebanga gose kweroberia ase obochori bw'omwaka ogocha. Onche omorigereria nkagerete ase encho chiabere chinsa ibere ne chidakika ibere chiaetire na abageni baito totaete koraturwa totatomanye ng'ai baberete, ng'a buna nagotebia ase mambia bono, ase enkwana yaito y'abeene rituko ria rero nigo tochia koba togokwana nomo oyokabeire omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu, naboigo niga are omo nkorigia are ekerogo ki'obogavana korwa ase ekaunti ya Kisii omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na isano na ibere naboigo omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na ibere Nigo arigetie ekerogo eke ki'obogavana, na nigo akabire omojumbe bw'ensemo ya Nyaribari Masaba omwanchi omorigereri, na egati y'abageni baria tobwate ase mambia bono. Naboigo ntobwate oyokorigia ekerogo nere ki'obogavana korwa ase ecounty ya Nyamira, Omweshimiwa nere okorokwa ng'a Omowakili Victor Swanya, ne ase mambia bono ntochi koba togokwana barabwo ase enkwana eri tochi koba togotwara. Na ande mono nabo okoba gogoto stream ogende ase ensemo eria ya YouTube otonyore buna Ensoko TV, naboigo ngocha ore ase epage yane ya Innocent gose ase profile yane Innocent Onyango, naboigo onyore ase ensemo eria ya Ensoko Digital, naboigo ase epage eria ya Diana Bindemo onyare koba gokorora. Diana ntaete igoro akwanera igoro ye chigosori gekoerana chingokoreri, nindoche ense ya Netherlands nigo yarusigwe ase ekeminano kia World Cup ase anyara koba gegoikorwa netimu ya Morocco ase banyara koba bakorwa regular time gose chingaki chiria chia kawaida chia 90 barwa eyemo eyemo bagenda ase chipenalty Morocco yabua ase chipenalty isato ase ibere. Mwanche omorigereria bono Morocco nigo yachire ase chitimu ikomi na isano na emo chingiya. Rituko ria rero Ivory Coast ngochiere koba gekogosoria na Norway ntochi koba tokorigereria ekeminano ekio torore gose etimu ende eyokorwa orogongo rwa Africa Nenyare koba gekogenda bosio. Japan rituko ria igoro nigo yabete gekorusigwa ase ekeminano ekio kia World Cup netimu ya Brazil ase yanyonsetigwe chigori ibere ase eyemo. Naboigo German na Paraguay ekero babete bakogosoria bakarua eyemo eyemo. Naboigo nabarabwo bakagenda ase ensemo eria yogotoma chipenalty. Naboigo Germany ekanyara koba gekorusigwa ase yanyonsetigwe chipenalty inye ase isato. Mwanche omorigererie ne ekeminano giokorigia obonyangongo bwense World Cup ase omopira bwengoyo. Ntagete narora nainche ase ngochia kobera bono, natigire kobwatia Kerandi Dennis, inche bono ntagete inche oro ase mberete. Okay, Kerandi Dennis ekero okomokwanera Nabwate ah, birthday. iga akorokwa ng'a birthday boy. Birthday boy. Birthday boy Kerandi Dennis ase mambia bono, happy birthday, basacha ntomaeti gotera korende togoteba ng'a ombogo Nyasae akorende akomente emiaka emenge. Akoe afya engiya. Akoe afya engiya, naboigo akoe chinguru chi'okomanya ng'a aiga Nairobi nabo obwenerete gototarera ase egetaseni giaito, naende kwaracha nari tokomanya ng'a torasire enchera. Happy birthday, timaeti kera Dennis emiaka nerenga gwaikirie abasacha togocha toike emiaka emerongo ene kera omonto. Emerongo ene kera omonto. Inwe mwatigara 16. Aa, toro togotigara 10. Mwatigara 10. Okay. Agateba ng'a bairwe baka chindagera chikobatebia don't age. Lakini Nigo rende ase happy akobata. birthday. Happy Dennis. birthday Kiran Dennis. Nyasae akorende ekero gwachakire omwaka omoyia naende gochia ebirthday yago yacha ekero omwaka omoyia bwe chibesa ogochaka bwe eserekari. I hope ekero bono ogoonchokana nani ogoonchokana na emeroberi y'eserekari. Naende lakini rende naende egento ndamotebi by the way, Innocent. Indoche eh, John Kibati nabo igo eh, ni director Zack bakobori ng'e eh, ekeki ya Kirandi Dennis ng'ai eberete. Ng'ai eberete. Kirandi Dennis nabwate ekeki ya avocado torantebi flavor ki eye. Inche tindaeti goteba amange Innocent. Narakora mosacha ogotwara ebirthday end month. End month. End month. Okay. Igo nkagete ng'a bono amache toramosibie naro. Oh, nchera teiyo. Natebetigwe na omosubati onde agateba ng'a intwe ntori goakanwa. Intwe togokora egasi twairana nka. Netoka ngoakanwa bare chinyinge. Emogoteba inwe more ogokora ki? Intwe ntwana goakanwa. Basubati mbana goakanwa. Aye. Mwanche omorigereria chietire isano na emo ege chinsa ibere, tiga tokung'ie ase nini tonywe amache. Tomaebe twearigani erio tochie koba tokoba nabageni baito ase estudio ase mambia bono. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Je, una ndoto ya kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Uropa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we have we are we are reaching companies in the in UAE, in Qatar, Russia and we are hoping to enlarge our our boundaries. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571. Au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries at tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusi. Abakoro bagateba iga, Amatiratira ngorigia nyabinge, ani nyakobitinga esuguta ogotamboka na itimo koboko amanda agitere. Igo naki, omokungu bw'enyangi nigo akorigigwa getango getaiyo goika onyore. Inee! Noganetie ebetiri oratumie ase egari yao, ebetiri ogochachirimo ogakweba, ebetiri oregene chingaki chionsi ebe engaki ye riberera gose engaki y'obokendu? Tagwechandeka. Autobat Kenya Limited notore gigiga ase eng'encho yao. Nigo tokorosia na koni chibetiri oratumie ase chingaki chionsi, chibetiri oratumie ase egari enke, ebasi, nonya ne rikurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia betri na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty iishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia betri ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Taria yoka nebetiri yechinguru. Betri ya Autopat ni betri ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakere simi enamba 0739 697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi, tumia Autobat. Betri ni Autobat. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake going on. We have 8 departments And uh, we, ha we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in uh, this region. This region means Nyanza and, and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in, in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vilevile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self reliance. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki keirire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchereria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha. Buya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorangu na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro ororo, gekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari gose kobwaterera ase eserekari ase omosecretary general asokiri na kogikeria eserekari. Ngichwe orakwane igoro ing'ana eye? Ah, Raila puppet or ODM lip. Omanyete oyo Edwin Sifuna. Ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kera egento. Lakini nkoiranie magega ake igo. Eh, omonto omanyete ogokorageria esese yago kagari, egere ekoge botuko. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amache. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairaneretie amaraba, ekoneti ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koiraneria ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsa ibere chia morogoba goika chinsa isato, ase omoroberio oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo nkorokwa Pethuel Machine. Ase omorobori bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire nabakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana, bagateba, Chisemi na richiko ribia orobebe. egati ya baria babwate na baria batabwati ase ebisaku ao ao. Ekio nerure inche Clinton Ondigi goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV gochia gokomanya onsi, eyemo ase eyemo, aria aenekigwe, aria arobeire gochia koenekigwa ase esecta ye chisemi. Korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi, naboigo chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ase ense ya Kenya, erio korigia komanya narari aya agenderete ase esecta ye chisemi. Omogusii omwanchi omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika, agataara agasoa ase ense ya Kenya, agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, naende mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegera ororo, obeire ogotaara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya Pipeline omwanchi omorigereria, ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga Pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii na anene mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane ni Innocent Onyango. Ense ngongo ibere, kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Maega ye chinsa ibere ase mambia bono. Aiga ase studio nigo togendete koganya abageni baito Diana jam ye chibara naende ntomaete chibara tobwate Nairobi iga iga chibwate amang'ana amange korende ekero batarachicha ntotete korakore egento ekorwa ng'a ecounty check torarigererie chicounty echi chiaito ibere Kisii na Nyamira ninki kegenderete in terms of amagenderero naboigo ekero siasa eye yachakire twarorire ase amatuko a bwango iga Ebikorwa bigenderete abanasiasa mbagendete kweroberia kera omonto nabwate erang'o yaye, baria bakorigia ebirogo mbagendete gwesokia kera omonto bono iga nigo akorangerigwa mweshimiwa ase baria bachakire koba bagwesokia. Na boigo omwanchi omorigereria amagani nare kwabwate buna aye bene omonto bene, naboigo nare mwatebetigwe buna ecounty gose orogongo oromo okonyora gose nekenyoro ekemo, Mwatebigwe ntoche tobabekere orooche ekero okorigereria emeroberio eye yonsi pi, ekero tokona korosia oborai bwaito, ng'ai orooche eberete ase emambia ya bono. Enchera okoba gokogamba naintwe gocha iga iga ase estudio mwanche omorigereria, nigo okogenda ase ensemo eria y'enamba yaito y'esimi, enamba yaito iga ere 0788666663 erio onyare koba gokwana naintwe. Naboigo nabo okogenda ase ensemo eria ya YouTube, onyare koba gokwana naintwe ekero ngotebi ng'a abageni baito bagoika iga iga, Tochi koba togochaka chinkwana nagotebi ng'a chibara chia Nairobi chikorokwa ng'a nechinsensi. Bagoteba ng'a chibara nechinsensi, Diana. Egento maete Innocent chingaki buna echi iga, okonyora ng'a ah, Nairobi iga kaya akonyora bagoteba ng'a six, ikomi na ibere, kaya akonyora bara manya ng'a goika onyorwe. Ekiagera ejam yachakire kobwata abanto bachakire koiroberia goika emeremo. Igo ng'a tiga tobaganye goikera nabare omwancho oito omorigereria buna oyominto Innocent agotebire nabo okonyara kogosang'ana intwe ase enamba yaito ya studio ya 07886663 078 mara kabere 6 mara gatano na tiri nere enamba y'omoerio boigo ase omotandao oito YouTube nabo okonyara kogosang'ana intwe mambia bono boigo ase ensemo y'emitandao yaito y'ekerero nogotonyora erio onyare kogosang'ana intwe omwancho oito omorigereria amabori aria mwambekerete ase omotandao rituko ria rero nari ntaitoake esimi Oborie ribori erio agwo ase enamba yaito y'estudio, naro onyare gokoboria ribori erio chingaki abarai baito bagosoa ase estudio omwanchi oito omorigereria korwa ase ecounty ya Nyamira ngagete ng'a mweroberetie boigo ecounty ya Kisii nimaite ng'a mweroberetie emambia bono. Buya kegima omwanchi omoriri ngotebigwa ng'a omogeni oyomo oikire Mheshimiwa Victor Swanya Buna agwo nakwariganigwe ase ensemo eria ende ya kabere ye studio nagotebia korake esimi torabwate ibere isato timaeti gose Diana nchigendete gosoa Nere yasoire nkaikera torategerera bomoria gwaka. toraigwa tomae koarigania omogeni onde ache ase set. Ndoche iga mbaka babere mwanchete omorigereria 76 78 nabo igo 32 Korende nabo bakogenderera goaka eh, togenderere gokwana omwanchete omorigereria mambia bono tosange toramanye egati yaria ababwate Okay. tarasoa. Ase mambia bono bagototebia aye bude ah, ng'aki oroche ebinto bire korwa iga abwo ase ore chikaunti chiaito nchigendete goikerania ebinto bire bitato naye boigo ase siasa eri ya national politics. Naroche egazeti ya The Daily Nation igoro yabwate omogano okorokia ng'aki ekaunti ya Kisii naboigo ekaunti ya Nyamira chigendete koba chikweroberia ase ensemo ya siasa. Tiga ngotoraigwe oyo nki agoteba ase mambia bono ensoko bwakire. Hello. Ng'aki bwakire? Bwakire buya nigo togokwana nere ase mambia bono. Eh, okay. Pipeline buya ere? Gusii county ki okorwa? Okay. Ekera korarigereria ecounty ya Nyamira nabo igo omorai Victor Swanya are iga iga, ki keria oraborie ase mambia bono? Okay. Aha. Aha. As- Asante sana. Mbuya mono sana. Gwatebire ng'a sana. namaboko akomoa. Rero omanyete bakare kobekerwa bakobekerwa abande amaboko abande babekerwa Bakwa riyo amaguta. abande bakwa amaguta gwantebia. Abangagete na egento ekemo gwakwa amaguta Nakobekerwa kobekerwa amaboko. riyo. Yaya. Amagoko na abarandi bababwenerete gokobekera riri kare na siasa timanyeti gose nkobekerwa. Abagaka kero bagokobekera okoboko igo tari amaguta bagwaka. Ama bagwakire na benga bagwakire amaguta. Soko bwakire? Ing'o togokwana ere ase mambia bono? South Mugirango mbuya ere kei eriogi rie TV. Aha. Okay. Kasarani mbuya ere? Aha. Nobwate mabori orachi koboria omorwanereri bwa okorigia ekerogo kia obogavana ecounty ya Kisii nabo igo oyo kabere omowaziri Ezekiel Machogu agoika iga iga ekogera aye okorwa Kisii county. Ehe. Okay. Okay. Ndikwarenge erio omoerio enyagitari ya KTRH. Okay, asante sana. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Okay, mbuya mono sana. Bare maete chinsemo chia Nairobi bawe identify na ekenyoro kiabo. Tagete County togenda yabo. asinini egere twarigania omogeni omotang'ani aso ase studio tochake ase mambia bono koratware nkwana entang'ani omwanchi omorigereri ase tochikoba togokwana na buna nagotebia oyo okorigia ekerogo kia obogavana korwa ase county ya Nyamira omweshimiwa Victor Swanya niga are omowakili natotebia abere atato nkorachare iga iga toramanya ng'a ninki kegendete. Tiga togende omotimoko tokoirana omwanchi omorigereri narire eira ng'a nabo tokomenta chinsa nsinini naende ande mono ntochikoba tokobwata chisimi chiaino ntorichikoba tokobasiekera korende ekero togokwana ekogera totagete toigwane ritang'ani ogoke eriogi rie TV yago nabo igo ntobasa kobeka egento ekorokwa matusi ase chinkwana chiaito ekero togokwana abarai baito. Chibene chinkwana chia masikani naende chiokoigwana igo omwanchi oito omorigereria korende tiga toramwarigania omogeni ase studio tonyare togosanga amaborio aria kwabwate mambia bono nario okonyara gokoyabeka teneni omwanchi oito omorigereria. Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Noboonchoreria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi? Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Ekero ekio kiagerire Ensoko TV twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekirwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'a ngwesomia ore egekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, aase tokomerana nabagaaka abasamuerere, naboigo abang'ina abanyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ri'Aramisi chinsa ibere igoro ime y'etibi yao na mbe Mensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Ekoro yaito, egekoro yaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Tibia engiya yachire nguma ng'a buna rero, aye, aye, ensoko. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Umerana nabarari be chinguru, erio kwemanyia buna gwateka korwa chitang'anya chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na richiko ribia orobebe egati ya baria babwate na baria batabwati ase ebisaku ao ao. Nakio nerure inche Clinton Ondigi goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV gochia gokomanya onsi eyemo ase eyemo aria aenekigwe aria arobeire gochia koenekigwa ase esecta ye chisemi korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi naboigo chikaunti chionsi 45 ase ense ya Kenya erio korigia komanya narari aya agenderete ase esecta ye chisemi. Omogusii omwanchi omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika, agataara agasoa ase ense ya Kenya. Agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, naende mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegerera ororo, obeire ogotaara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya Pipeline omwancho omorigereria, ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga Pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii naende mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane n'Innocent Onyango. Ense ngongo ibere. Kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omoriri chietire chiteka emerongo etato na inye magega ye chinsa ibere ase mambia bono buna twariete eira eh, ase mambia rero ngotwara tore abageni baito ase studio ntobwate iga iga bono omowakili Victor Swanya Ogeto nigo are omowakili na nene mono ngorigia are ekerogo kia obogavana korwa ase ekaunti ya Nyamira nyorete ekero rituko erimo twarenge iga na omweshimiwa Magara naria atebete ng'a nonye ninche nkorigia inde egento ninche ntebe korende tiga ndaramoa ribaga aragokwania omwanchi omorigereria Togenderete komwenya oyo okabeire omowaziri Ezekiel Machogu nere abe gagoika ase getaseni geito ase mambia bono. Tiga ndarakoa ribaga wakili ng'aki kwabokire. Nabokire buya, ee mbuya nde Innocent, ne timu yao iga nabakoni mbuya more? Mbuya tore, tari matuko maange achiire aiga nkorache ore, korwa twatiganete ng'aki ense egendererete isiko aa? Eh, nyuma ntaragotebia ng'aki ense egendererete, tiga nkwanie abanto baminto, mwanyagetinga ase mwabeta, tochake na abanyamira, aba aba Kisii County, na abanto baito bonsi pi ase mwabeta tiga mbakwanie ase erituko riaye ria Jumaine, naende mbatekere amaya ase chigasi chiaino, oboremi, baria bagosoa ofisi, baria bagotuga chiombe. na baria babwate emerobori yabo ao, because I know abanto baito mobwate amang'ana amange, abande mbare bagorenche chinyagitari, so we wish them well, naende tokobasabera Nyasaye abasesenie. Mbuya mono sana. Okay. Igo Twara- isiko arende, omanyete Kenya is a very dynamic country. Eeh bono, yaani kera rituko eribwate amang'ana aye. Riria rituko ribwate amang'ana aye. Eeh bono, nabo oraboke mambia onyore amang'ana achenchire. Lakini otwake Nyasaye mbuya mono, otoire obogima, ee otorendire korwa twarenge aiga, nkorenge ebinto biabeire ebinge sana. Ebinge sana. Yes. Mpaka ebinde biakonyorire bigokorekana. Ee mpaka ebinde ee bono bianyorire, nainche nabinyorire. Eeh bono. Lakini mbire ogokoreka. I suspect. Ogokoreka gose okorangerigwa kwaborigwe ng'aki ng'aki oroche aa Eh. kwanyora ribaga rende ogoteba ng'aki eh, onye kere ekiya especially keri kegocha gokonya mwanyagetinga inki otagoikorekere Okay. Keria gokonya mwanyagetinga igo mwanyagetinga forefront bono igo mobegete. Ee, bono you see Tiyarenge emistake nonya ekero Nyasaye atebete ng'a ng'a obuya obwanchani ogochaka ase inwe. Naende that that narrative nabo ere ng'a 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 onye tokoa abanto bao endagera aye tu nomobe ng'a take care of your own family first. Igo igo rende egento eki nki nki nkiabwate magoso igo tokorachakere ka. Korwa Aba eka abanto bamino nabwo abamino, naende abanto bamino nabwo ogoshurekera. Nonye na abatobwate abasani, ngoika ere ng'a minto ng'aki, baragende oo, bamagocha koinyora abasani. Bamache koinyora abasani. Eh, yeah. Ekero arachakire igo ase eng'encho eh, toganyerete omowaziri nere achiche, Eeh. chitariki emerongo ebere na isano na emo bono chiarenge magoroba iga, gochia korigereria omotandao, Korora oyo nomo wakili Victor Swanya, ensemo yaye nabo ndoche morai bw'ekiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, naboigo nindoche omowaziri Ezekiel Machogu. Korwa aria ensemo nkarora akamorero ngwoka karenge, nkoboria ng'a kai, bituma bira buna bintaroche what was happening? Motandao ki oyio? Obwate Yonsi, yonsi pi. Obwate obwate muwaziri Machogu ne party leader Kalonzo Musyoka. Na no naye. Na inche. Eh. Intwe batatoboka. Batatoboka na omonto onde narorekane to lakini rende tiga ndaragenda na baria amasia aria seito. Bono maete waziri Machogu nomosani one are for many years. Kalonzo nere nomosani, torochi? Abande nabasani bare. Omanyete abanto bakoraumera naki, torachinde torote omorero, naende tonywe echae. So ase obomo bwa abanto, torochi arende ntware Nyamira, Kisii County, naende national national friendship, mbobe ki bwarenge ororo? Bobe mboiyo. Onyango. Bobe mboiyo aba abagoteba ebicha ebwate 1000 words ebwate ama amarieta elifu eyemo mbaro bagoteba ng'a nabo oranyore erieta rinde riarenge ng'a strategizing tuna kobeka emeroberio abande bagateba aba bonsi pi babere buna tobarigerete ne chiaspirant chiokorigia obogavana. Bono. Nyamira na Kisii and then toroche omheshimiwa Kalonzo Musyoka igaa. Ebriefing eye ng'aki erabe, omanyete siasa gose ekoba interpreted chinchera chinyinge, Of course. onde oteba ah bara defect korwa mosike iga ararwe Jubilee agende Wiper gose omheshimiwa Victus Wanya iga aragende atebie party leader ng'a nchere ng'ende Jubilee maybe Oh, chifashion chinyinge na abande bateba the Oh, twin okay. coming governors. Right, right. Bono torochi aria twabwate two leaders, twabwate president, presidential aspirant, mwana oito kabisa, Fred Matiang'i, Doctor Fred Matiang'i. Ntwabwate also presidential aspirant, party leader yane, Kalonzo Musyoka. Na intwe it, it happened ng'a rende CS Machogu, Nere noo arenge na inche noo narenge. Also we are aspirants. Okay. Lakini toratiga ebinto ebisiko. Ah, tora intwe na abasani tora intwe mwanyabanto. Okay. Right? Mwanyabanto. Okay. Bono rende naende ntwa ntwabwate another colleague who is a lawyer, eh, Kenneth Nyaundi, eh, senior counsel. So uh, he was with us. So chikobi echi chinde karachibeke isiko, karatorora ng'a bi- people wananchi abanto abaya bakumirana, abasani. Naende omanyete obosani Innocent, nabwo omanyete obosani egento kia maana sana because obosani nko- nkoge- nkogera nkoge- nko- nkogera nkogera bore kwamanya abanto bande. Naende obosani nabo borakoretere ebinto gete, eyio na obuya gete, nabo okorokia enchera, nabo orakoe etaracha Okay. otumie. Ehe. Naende gochia motwe, bono kisiasa, obosani obo negento kia maana. Okay. Because you see, onye kobwate omosani aria, nabo nabo bono oranyore ng'a kwabeire etaracha ase abanto bamino. Okay. Ah, gwatebire nokorosia oboraro. Oboraro. Oboraro obo bagoteba nonye mbori bokwagacha omanyete nonye na ase ensemo ya siasa gosinya bore kwagacha but I think buna gwatebire tiga totebe fair enough na abasani baumeranete naende gokwana barenge igoro ya oboraro rituko rimo togocha korora baeteirie emesigo igoro abwo nabo tokomanya yaeteirie ororo. Naye moramanye Ng'a ng'aki are koro. oboraro bwarosirie obwarenge bwaki mesigo ki ogokora ki egoeta. Onde naro baakerete esimi omanyete ekero mokororekana rero aba bagateba abasani, ekero bagotara omosani onde nabo aramwakere esimi amoborie ng'a ka echae eye mwachia gosiba abwo ng'aki mwanyeba magega, onde naro baakerete esimi korwa magega akaboria ng'a. Mbamanyete, yaya mbamanyete naende ekero omanyete mo mogoteba ng'a toraumere tonywe echae. Naende onye onye inwe mwanchete ng'a toumerane, bono naende ochia korangeria abanto ege egesango kende, gose ekiabo ngeche. Lakini baria babarora. Baria gose abatorwa ba baria rende batoroche ba baria ba kwanza baria basogetie egento ekio ase ebicha, batoretererete, egekoera. Korwa erio mwachagete konyora chisimi. Be because, omanyete Onye yarenge ne ya kera omonto, ng'a kang'a ntwatebete nyuma torakore ki? Totaragenda. Okay. Lakini bono yarenge ya kera omonto, igo yarenge twa abasani aba Okay. boka. Okay. Bono oria o- o- oagete naende ng'a twagete igo rende, bono nero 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 oretete mang'ana. Tiga ndaratigera bono abwo gekogera gwatebire oyio oagete naretete mang'ana na mang'ana arenterera ande bono rende omwanchi omorigereria ase mambia bono buna kwaigure nigo tore na omowakili Victor Swanya ekero nagotebi togendete komoganya omowaziri oyo kabere omowaziri Ezekiel Machogu nere ache ase egetaseni giaito gia Ensoko TV. Tari abwo oka narakororire naende Mheshimiwa Mwakili kogokora bono emeremo yago Kina ki'Omweshimiwa Rigathi Gachagua nakoroche ase ekegambero mwarenge optimistic ng'a enachi eria echigosoka nechigosoka boronge korwa chingaki echio naende ntwarore appeal nkogenda ere bosio maybe nabo orakwanere ng'aki environment y'ekina keria ekero mware gokehandle na binto biria binde kwaroche ng'aki oroche. So tokwanere ase amang'ana ase High Court because is public now. Yeah. Ntwakorete ekina kio a client, a former deputy president, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua iga abete accused nomonkwano igoro Mutuse. Akaleta allegations. Omanyete allegations Nabo ndache ngotebe ng'a aye nkoibete eng'ombe yane, torochi? Eyio ne allegation. Gotakeri ng'a na na prove ng'a actually ngoitete eng'ombe yane, torochi? Nochiete na eng'ombe yane korwa Nochiete na eng'ombe yane. Yaani natwara proper evidence. Now, so Mutusi narete allegations chinyinge. Ekero achirete achirete ase ase parliament in a way of a motion, parliament ega debate mbaete ribaga deputy president achitetee atebe nere ng'aki ebinto ebi Mutusi atebire ng'aki obiroche. Naende I was in parliament Okay. and he was able to answer to every allegation. Okay. Now, ase standing orders chia National Assembly chibwate amachiko erutupa ng'aki ebinto bikobwatwa. Igo ekero eh, a client aansete to the allegations bono egento eke makoretwe ase ase floor of the house ba debate about it alright ekero go debate about it igo debate allegation echi chiabekwa na na evidence ya o counter omonyene otebire bono you debate mwarora ng'a aywo oma omaene bore torochi now surprisingly naende ebinto ebi ntobitebete mbachieti go take into account inki Rigathi Gachagua atebete igoro all those allegations right naende inki those allegations chigoteba evidence Rigathi abegete ase eassembly mbachieti gochirigereria alright bono bagaaka chikura bagaaka ng'a twaimpeachire omonto oyo you know honestly you know aye innocent let me tell you Ebinto ebi kaa mbitorigie mpaka including those people who are in, in fact already some of them have come to confess bagoteba ng'a twabire Anyway bagaaka. Abarai bagusia gokwana because abande narorire bagokwana naende ase omoyega bwa amatanga agateba Twabire. che twabire ah, nabwo abwo arengereti gose mbari bai- baime mpaka Anyway, anyway so baka impeach okay now that's that's what we call parliamentary pro- political process all right I, I think the thing we're into technical issues now ekero bakora igo e constitution nerwete amachiko guideline ng'aki ekero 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 eres- impeachment yakorirwe resolution egokorwa within a certain time yagenda ase e national ase ase senate now ase senate Ekero egento ekio giaikire ase senate, esenate ekoba converted into a quasi judicial body, right? Quasi judicial body is bono egento kebwate chinguru Chinguru. chi- chi- Chikomachi gotwara richiko ime. Eh, eh, chinguru yaani chieri chinguru chie richiko Okay. ng'a egento bagoteba Aha. Ngotwara kere finality Okay. at their level. Okay. Because igenge like a tribunal, right? Or an, an a tribunal, right? Or an arbitration, a recognized in law. Okay? Lakini kere kinge bwata amachiko agokora ki? Ako guide. Now, nakwa that background so I can answer to some things. Okay. So, e, e, ebody eye bono ekorwa ng'a esenate nere ekamiokia amang'ana right ekamiokia amang'ana ega- ega vote ekamoimpeach okay now let me come let me, let me now retreat back to the, the, the law right now from the parliamentary eh, level amachiko naro abwenerete kobwatigwa for example ntobwate committee ebwenerete korigereria emotion etaracha parliament the reason ye committee ane committee nere ebwate chinguru equal to high court okay Ecommittee eye terangeri erigerere into the allegations against the deputy president. Echi Mutushi akorire ki? Atebire ng'a oyo okorire ABCD. Ecommittee ebwenerete ko- ebwenerete gocha erigereri emake sure ng'a the allegations nchibwate evidence. Naki ekobera eire chinguru ng'a rangeria anybody else anywhere naende ekero omonto okomorangeria, okomorangeria ne chinguru chiria chire ase high court Okay. ache arete evidence gento eki ngekorire alright igo ing'e you can see ng'a eprocess yabeire ko compromised now ekero ogocha bono ase the floor of the house already the process and procedures are compromised ng'a igo obwate richiko that debate should have not even proceeded. Yabwerete kogenderera lakini ekero ekero ogokwanera igo omowakili eh, gwakwanire mpaka baria political players baria barenge ororo buna aba representatives chingaki echi batakeire korosia ebirengereri eh, barenge ororo abande bachire bamosabire amabera ekero mware korosia ekina kiaino nkorora ande ngocha bare bateba chiwitness nchirachiacha chiaba chiabatiswa was it necessary maybe nonye some leaders mobwate achie ororo batebe ng'a yaye ekero twachete korigereria ebinto ebi later there were problems maybe nabo yacha kobakonya ase high court. No, tinda even tindaenda ase high court. Igo narenge ase Eh, par- parliament yes Parliament. parliament be it buna yarenge Eh, bono. yakorire Bono bono mwachire bono kwamirisha nagotera already e, e preach the, what has been preached already. Now, ekero aete to the debate itself, ogendete ase answered debate is bagokora ebinto ebiao bitari on the issue itself. Okay? Now, togocha ase now, because I'm coming to answer. Togocha ase esenate, esenate nobo nobakorete ebibe ebinge, ebibe. Aria omaete bono Gachagua ta tairi ribaga apresent ekesi kiaye. Alright? Egekogera nchera na na narwarete ekero arwarete akagenda nyagetari okay richiko eri ng'a to togokondemu omonto onye ata onye taiyo right to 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 tokonacha ekina igoro ya omonto otaramoa ribaga akore ki ai defend Eigerere. Eigerere. Torochi? Bono bono aba ng'a nere esenate, yaani bakaancherera ntobatebetie ng'a omo omo eclient yaito twanyorire ng'a orwarire, nyagitari are. Tokaboria ng'a toe ribaga mh, mpaka espeaker bwega natebe ng'a akaboria abasenate ng'aki, ntobwate chingaki, mwanche to postpone egento eke, omorwaire oyio abe attended ache the following day, bakaanga. Torochi? Bakaanga. Bagateba ng'a no, onye nataba ororo, igo tokogenderera rioka. Igo bakagenderera, bagakora ki? Baka confirm the impeachment. Oyo ata atatwareti ribaga riokoigweka. Now, mwaroche ekero twara koboria amaswali Mutusi, igo twamokemetie, twamokemetie, tabwate e reason, ebinto biria aretete, tabwate evidence, iga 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 he contradicted himself. So a process was going on mpaka deputy president Rigathi Gachagua akarwara. Now, let me come to richiko. Richiko erigoteba iga, that is section 50, even 47, I mean article 50 and article 47 ye richiko riaito, even article 43, okay? Yaani ng'a kera omonto goika anywere ribaga riogochiere riogoikwanera aegwe ribaga na ribaga ri risaine aikwanere onye obere accused naende onde bwensi okoba accused nabwate right yogocha before the accuser atebe ng'a oyo ebinto agokwana mbiri bo eri eki nkero. Bono richiko erio kera kera institution yaani omanyete constitution yaito iga ere so powerful if you look at section 2 alright article 2 of the of the of ye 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 constitution yaito iga egoteba ng'a chinguru echio chionsi kera omonto abwate igo chire delegated gocha asore ng'a ekero ogochikora manya ng'a intwe intwana twakora ki twagochea toroche. Now, ekero ogocha to eh, article 10, igo otebe ng'a onde bwensi ogokora kende gionsi mpaka akore kamaete ng'a richiiko eri nigo ki? Rikobwatigwa. Nabe omoofisa, nabe ecourt, naba ki, nabe echi eh, naba esenate, yaani ng'a twensi tore tied ne richiiko eri. Onde te- onde te- onde tebwenerete gokora kende outside yeri yerichiiko. Inki nakwanire amang'ana ayio? Igo nayakwanire ng'a if that's the point in fact I want to bring ng'a even after esenate eya ya ya yaonchogete Kwabekera amamocho gwateba ng'a yabwate amamocho amange. Eh eh, eyabwate amamocho amange. Lakini bono esenate eye bono yaonchokanete ekaba eh, constitutional body. Richiko eri rigoteba ng'a a court, the high court, that's article 165. A high court nere ebwate initial judicial eh, responsibility nere ebwate yaani ng'a responsibility yokoigwa amang'ana onsi pi amang'ana erichiko kende gionsi kerwe ase tribunal interpretation ya erichiko onde bwensi bwate mang'ana e high court nere ebwate the finality koigwa etebe ng'a ee eki gwakorete ekibwate obomaene gose nke nkebwati obomaene igo igo bono ng'a igo ng'a that's why twachiete ekoti ekero twa- Okay. twaroche ng'a ntobe satisfied korwa ase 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 mukende senate mukende ase court and finally ekina geganachwa Finally to- enachi of course egasoka bono. Eh, bono. Ah, baka uphold Abu abu mumanyete bono baka uphold impeachment Baka- ya Gachagua korwa eria agateba amatuko emerongo ene na atano ase Eh. political space naende nkoumerana muri bono twarure ase ekegambero Eh. Ah, lakini otaragwa ase ekegambero pi tiga ntebe the outcome because nto ntochiete high court togateba ng'a egento esenate yakorete ntwancheraneti in fact my law firm nere yarenge on record ntwacheraneti amang'ana aya mwa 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 mwakore mwate mwa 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 mwaetetie tokaargue tokaput our submissions we tokahighlight togateba amang'ana public participation eki ntagenda inside ebinto ebinge togakora Mwakora. abanto e- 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 judges the bench which was led by justice ogola igatusurprise ng'a within 2 weeks nkobatore ekina Eh, Konacha e tore E ruling. Ngo- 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 Ebatware energy. Eh, ngo- ngo- tu- ngo- na- ngo nacha tore ekina tobae e ruling rather judgment tukaba surprised tugatenga maybe rende as twagenderete mbagenderete korika egento ki twakumeti ngeri ng'aki eh, the level of inconsistency ya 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 both findings chie judge the bench alright nabo chiairete almost everybody mpaka even the commoner the commoner Oyo omwananchi o kawaida. omwananchi otamanyeti richiko akumeti ng'aki egekoera e court itself and I highlight on key things the court itself egateba ng'a omaene pi Gachagua nagoseretwe tairi chingaki achitetee ng'a nonye kere boigo ng'a still twamoimpi twa twa confirmed the impeachment Okay. Norweche? Eh. Now naende otebe ng'a ase eng'encho agoseretwe kabere eye impeachment eye bono konye stop we compensating him tomoe chibesa 50 million Kai, nki eke how can you compensate a wrong eh ne chibesa mbore botambe eri ng'a onye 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 if you have confirmed a wrong igo okora rectify the wrong naki okora rectify the wrong you quash it Ekero ogoteba korectify eh, 50 million kwanza nchiretete ri esiginyi sana naroche eseneti egoikaransa one afternoon bago discuss bagoteba ng'a togocha gochirusia That was an, an issue of another day buna gwatebire nomogano okoorokia rende buna ekina kia Gachagua kere. Eh, by the way korwa erio mwana komerana Nang'o? na Gachagua? Bono eh, aye bono yagabori. Aye yayaga. Bono ayaga neri kere in the public. Okay. Okoumera naye aito. Okoumera naye aito. Mogendete go go strategize na korigereria gaki mokogenda gochia. Aye naye aito. Okay. Eh, abande bagoteba korwa ekina keria ekwamba kororekana performance yaye enchera konya go engage the public chinguru chiaye nchiamache tikoirana of course nere akararia koira are amatuko ang'e emerongo ene na atano iga achia koratimoka ararigereria ng'aki ere korwa ase ensemo eye ya United Opposition korwa bono rende ase national politics twarakwaneire na gwantebirie Mweshimiwa Fred ere how do you see it? Fred ore? Matiang'i. Igoro yake. Na omweshimiwa Maraga mbaumerana birengererio biabo. No, ari mbuya omaete for me I've, last time nko narenge in one of your interviews na nagotebete omaete ng'a intwe buna bono mwanyagetinge obomo bwaito eh, obomo bwaito especially abatokorigia tokorigia igo bore igo igo bore bw'eng'encho Fred koumera na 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 ma, eh, eh, emeritus David Maraga negento eke ne- neki gento nkorengera omonto are gosaba buna nonye timokorigia eki mokorigia lakini kabe amo kore kare kore egasi amo erinde chingaki chigoika morore ng'aki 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 mogokora ki mogosirana yeah because torochi rende eh, of course botambe botambe bakorigereria your backyard ase chinguru chiao chire nanka nochire torochi bono echiaito of course ntoro bono rende toche tori divided especially ekero okorigia ekero okoria ekenene Ehe. bono nabo omonto okoboria question rende mware gwancherana Mware gwancherana. mwancherana moche amo motware chinguru even because because eh, you because chi- ntomaete obvious and tintaeti mbomochinga ase amang'ana aya eh, ekero keria ekenene notagete literally ense engima ya Kenya ekobwatisie bono neche okobwatisia onye nka more tayari more more divided More more mo- mobagaine. Mobagaine. Kera omonto akare ensemo eria yaye, kera Eh, omonto mbura- agotenyera eh, ensemo eria. eh, tekonyarekana Ehe. igo ogocha ogokwana ogo- eh, ogocha kwabamo enchera bakwanete amo kwarenge yatoete erelief buna omogusia at large ng'a at least abamura baminto ah, eh, aba bono bakorigia ekerogo eke bachire amo naende gaki eh, innocent yaani natoba ng'a nko- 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 I mean ekero tokorigia eki tokorigia aye na omogusia na omonto very aggressive timineti ng'a ng'o tokoba enemies no we don't bono nkorarora na abanto bande I think I saw eh, social media momura onde bakorwana aria eh, tingotari put names I mean if onye ngoteba nkoborie inde egento, inki okongechera? Onye nate nkorigia inde obochumbe for example, gose bo obogabana obo nkorigia bwa Nyamira, I know Ben Momanyi nere nkorigia are, omomura nare ogoro gochanwa nkorigia are, one inki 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 okongechera? Ng'a ng'a ase eng'encho natakire koboria, what is it? By the- by the way ngete more na Ben Momanyi ase ekiama kia Wiper. Yes. Iga are mo director bwe chikura. Legal. Eli- Yeah, yeah, is a, well, yeah, he's a director, direct, Director of elections. Secretary, no, no. Mm. Yeah, are secretary legal. Okay. Yeah, yeah. Nomination yaino ya Wiper mwachakire ko No, envision no, no. korwa Ntorachaka, ntorachaka. Ng'ani. Ntorachaka envision lakini nkumira na mure party headquarters ekero Yes, mobwate yes, yes. amang'ana mogokwana. Eh, eh, nek. Mwarangira Bono ning'a mami His ntobwate- Excellency. Bono mami ntobwate standing committee where I'm a member. Yeah, we meet. Do you foresee Wiper gechi gocha ne na moramwe moikaransa aria motebe oyo mabe governor oyo mabe deputy? Is it likely? Ase encho twagenda bwango twarasore No, Nyamira. No, amachiko aito ase nomination iga are very clear. One, nabo togokora nomination, ekero tobwate many candidates, the best winner oegwe ticket, gose nabo toko negotiate, twakora consensus, twagamba, twaigwana ng'a aye tiga oyo tiga aegwe ticket. Eyio nere within our rules Okay. of nomination. Igo morachaka kogamba na Ben because nere toramanya gose narareti egento eki nkorigia Bono are. bono ntomaete gose bono nto gose mpaka torore chinguru. Bono omanyete boratigere omonto egento naende taira omaete. Eh. Yes. Igo lazima chinguru Igo chirarigererwe. mpaka torore ng'aki Ehe. ng'obwate chinguru aa who is Ehe. likely and by the way eh, maete egento mbuya maete eh, tore selfish. Lakini ebinto negotiation buna echi igo echire critical because nabo oranyore ng'a actually oyo oyo tomotigere gose tomobwatie natoe obobui. Okay. You know and, and, and to me that's critical and is important. Okay. Yeah, one. Nyamira is likely to have the same way maybe. Nabo oranyore Mheshimiwa Fred buna agendete nere kona go consolidate na kogamba na abarai bande on national politics. Na Nyamira nere irane batebe ng'a tiga torakwana torore ng'aki tokogenda bosio. Nimaete ng'a chinkwana echi mpaka chibe eh, for sure. Nimaete ng'a mpaka abanto bakwane. There's no no way that abanto mbagokwana. Ah, mpaka abanto bakwane. Okay. Naende omani bwa amang'ana ng'a mpaka abanto bakore ki? Bakwane. Inche omorigeri twarachakire oigwete twarasiorire Nyamira abwo ase rinde no tore nomweshimiwa iga iga Victor Swanya nigo are omowakili kwaraigure ase ensemo ye richiko buna agoteba achaka obogoria omwana korwa parliament omorete eseneti ogenda bosiaria okwanera igoro ye ekegambero ekenene buna kiabete gegokwana korende ntagete torakung'ia ase bwana wakili Enkagerete ng'a omorai onde ochire nere ase estudio, erio tonyare koba tokweyarigania ase enchera y'oboikeranu kogenderera nenkwana eye. Mwanche omorigereria nabo ogokwana naintwe gocha iga ase estudio enamba yaito iga ere 0788666663 enamba eyio nabo okonyora ase esemo eria ya WhatsApp. Beka ribori riago erio tonyare koba tokweyarigani na korora ng'a twanyare koba togokwana buna nagotebia Omweshimiwa Ezekiel Machogu Nere nkonyora are ribaga riaye toikaranse iga iga, enkwana eye nkoyegendereria tore, na tokoe ribaga erio onyare koba gokonyora Naye ose ogokwana nabageni abaito. Chingurukwa Innocent Onyango. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Inee! Ase amakia aya mbireo? Seino mbireo. Ase amatuko amaega, obogima bwa kera rituko bw'omogusii nigo bware gosirwa noboremi, rikomera, riburuga, risamora, bionsi ase ekerenga gi'okobeka ase ekiage ekemo. Ninki kiairire ribaga ri'ekiage ase enka y'omogusii? Nobonchoreria, noboorokia, nobonyanyimbo, gose nobwagachi. Ase omoroberio bw'ekiage ki'omogusii nobe gokoumerana nainche Frida Kerubo kera rituko ria Ijuma chinsa ibere chia mogoroba ase togosanga nomogusii korwa chingongo ao erio komanya naki bakoenyorera eng'eria yabo ya kera rituko. Tomocha. Chinchera chiaito chi'egekoro nigo chire ase okogoserigwa okonene gosirigwa ne chinchera chi'ekerero. Ekero ekio kiagerire Ensoko TV, twachire gotooria egesaku ki'omogusii korwa ase okorimera ase endiba y'abanyandwarero. Oboroso bw'omogusii boigekerwe, omogusii bono ne chinchera chiago goikaransa nse na kobeka etibi yao kwene king'a ngwesomia ore egekoro ki'omogusii. Goetera omoroberio bw'egekoro giaito, ase tokomerana nabagaaka abasamuerere, naboigo abang'ina banyeka, erio gokwanera okweboyia chindagera, amasikani, chinyangi, nemeyega ao ao y'omogusii. Kera rituko ria Aramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Mensoko TV. Na Stephen Nyarikia Mbunde torende ekemira. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Ekoro yaito, egekero yaito ime y'ensoko, aye, aye, ensoko. Tibia engiya yachire nguma ng'a buna rero, aye, aye, ensoko. Obogima norogendo robwate amange, amaya na amabe. Omosake oito Linet Nyambane nigo ang'aririe ime na isiko ya Gusii na gosanga nabayaeteire na abakoyaetera. Inche ekero naiboretwe, buna ngotebigwa, nabo naiboretwe kinde buya, ngakina kinde buya, ekero nachia goika emiaka sita, ngachaka go develop oborwaire ase amagoro. Bono ekamanya gotoka ng'a natwarire oboremo, eh, bono nabo gwachagete igo. Aya nime y'omoroberio bw'omoenori kera rituko ria Jumatano chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Umerana nabarari be chinguru, erio kwemanyia buna gwateka korwa chitananya chi'ense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Mwanche omorigereria bw'Ensoko TV bagakwana, bagateba chisemi na richiko ribia orobebe egati ya baria babwate na baria batabwati ase ebisaku ao ao. Nakio nerure inche Clinton Ondigi goetera ase egetaseni kiago gi'Ensoko TV gochia gokomanya onsi, eyemo ase eyemo, aria aenekigwe, aria arobeire gochia koenekigwa ase esecta ye chisemi. Korwa iga ase obogatagati bw'omochie o Nairobi, naboigo chikaunti chionsi emerongo ene na isano na ibere ase ense ya Kenya, erio korigia komanya narari aya agenderete ase esecta ye chisemi. Omogusii omwanchi omorigereria nigo aruete ase ensemo ya bosongo orogongo rwa Afrika, agatara agasoa ase ense ya Kenya. Agasoa ase chikaunti ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira, naende mono ase ebitunu biria twanchete. Korende omogusii tachieti gotegerera ororo, obeire ogotaara ase ense engima. Na rero tigo tore ase ensemo ya pipeline omwancho omorigereria, ase omogusii anyare koba agosoa na gochaka kwerigeria ase enchera ya bene. Korwa iga pipeline omochie o Nairobi ntobe togokoretera emegano ende yonsi eria egokorekana eetanaine omogusii naanene mono ense yonsi ya Kenya. Eye n'Ensoko TV, erieta riane ni Innocent Onyango. Ense ngongo ibere, kera etageka na kera ensa amang'ana amayia nigo agwateka. Nimbe ngotuka gosaka naboigo gokomanyia ayarabe gagwateka korwa ase omochie omonene o Nairobi. Erieta riane Linet Nyambane. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria, naende toire ne chietire chidakika 13 magega ye chinsa isato ase mambia bono, ekero togenderete gokwana nabageni baito togeteba ng'a nenkwana ya bene. Naende twamentire ekerogo iga iga, Waziri oikire aa oyo kabere omwaziri Ezekiel Machogu, naboigo nigo akabere omobunge o Nyaribari Masaba. Ntaete ase mambia bono aratokwanie atotebie ng'aki agenderete matuko amange sana bwana waziri. Abanto baminto abategereri nabakwanirie mambia engiya, abanto ba Gusii bonsi ase mwaba, naende nkobaganeria rituko rigiya, rituko ria Chumaine. Matuko araetire sana, omanyete the last time maybe twakoroche abange bare gokorora bono rero bagokorora ase ensemo ya siasa. Naki obogima bwabeire korwa orwa abisi? Asante omosike Innocent, obogima go ke ase engaki naruete siasa ase endege bore buya, naende togogete pamoja na abanto baminto, ekiagera ekero Nyasaye akoeire nafasi gwakorire aye gwakorire gokomoakera ng'a mbuya mono, naende kwamanya ng'a gochia motwe nabwate esababu engiya ase obogima bwao, igo intore na abwananchi ba Kenya, ntore na abwananchi ba Gusii, Goteberani ng'a ng'aki ense yaito ere, naende gochia motwe ng'aki ebwenerete koba. Okay. Ekero ore eserekari bagoteba tori in touch na abanto. Ekero gwasokire bagoteba abanto bakoba in touch, tari aye purposely, lakini okonyora omonto agoteba ng'a bono nari nanyorire ribaga riokobera na abanto baminto amo sana. Asante ase inche Innocent nkore nkigere etabauti, mbe eserekari mbe timba, nkogwasiria nande pamoja na wananchi Baminto, tindi monto okweusa ng'ege narenge eserekari timbwati nafasi, inche nomonto goikereka, ekero nabeire chinsemo chi'eserekari gocha gocha kiagera abwo noo nabeire ase emiaka emenge, nomonto goikereka naende nagosori pamoja nabanto baminto, naigwe keria tobwenerete gokora ase gekonyarekana twakora, naende twanyara gosomania ng'a ng'aki Kenya yaito ere, naende mono goetania. Ng'aki gusii yaito ere. Okay. Oratebire iga abanto buna ogendete gokwana barwo consultations echi twachirori chiachire mpaka chiasoire ase ensemo ya kisiasa waziri amatuko aya bwango iga tokoroche nore ase baria bagotebekana koba bono babwate erang'o gete. Asante ase oyominto Innocent, buna omanyete ase obogima bwa mwanyabanto, ekero Nyasaye akoeire nafasi, Lasima ebinto gete bigwenerete gokorwa, na ebinto ebio Nyasae iga agotumia abanto baye kobikora. Igo ase omosike Machogu oranyorere nafasi obeire omochumbe, naende naboretie obogavana bwa Kisii County na gochia motwe wa Nyasae aise gwancha omwaka ogocha, naende nkoba are egavana ya Kisii County ase chinguru chia Omonene Nyasae. Okay, nkoirana ande ase esabari eye y'obogavana bwe county ya Kisii, rita riswali ndanaborie omweshimiwa Victor Swanya ntaete aye ndarakorirorera. The the last time nabaroche na omowakili Victor, nabaroche more ase ebicha more na omweshimiwa Kalonzo Musyoka, naende ase ecaption mogateba ng'a nokoroberia mwarenge amang'ana a siasa na koratware enkwana buna abasani. Abanto abange mbagenderete gosoma amang'ana elifu eyemo korwa ase ebicha eria. Asante ebicha eria momanyete ng'a ntore ase alternative government in waiting, na ase ase tore ntogenderete goteba ning'a lasima tonyore chinchera chiokorusia eserekari ero ase bono. Chinchera toranyare korusia eserekari ero bono, ekongoswa nomosike Ruto ekiagera abakenya mbaroche, abagusii mbaroche ase eserekari eye yatoikiri obokong'u kera ensemo, naende biria twakagerete ng'a mbibe kende nkeyio kianyarire koba, igo egango enene yogocha amo abarai baito bonsi omosike Doctor Fred Matiang'i, oyio twegenete mono ng'a gochia motwa Nanyore nafasi y'okoba omogambi o Kenya, omosike Kalonzo Musyoka pamoja na baria bande bonsi. Eganga tobwate neyemo ng'a ing'aki tokoba amo tokonye abakenya. Okay. Igo ekero gwatorochie tore amo Doctor Fred Okengo Matiang'i pamoja na omosike Stephen Kalonzo neri ng'a togenderete gosanga, gotebania ng'a enchera endonge toranyare gokorera egasi amo na koreta abanto baito Abakenya amo, na konya korora ng'a gochia motua igo toirete ng'a eflag peara neyemo erabe. Igo ng'a lasima bagosori. Lasima baigwane ng'a ecriteria efomire gochia gotumeka erinde tonyare konyora eflag pair eyemo nereri eye, iga igo bare abasani naende barigereretie egango enene ng'a tari ase omonto kibinafsi lakini Kenya engima na wananchi zaidi ya milioni hamsini ng'a ng'aki bagocha amo bakonye ense. Motabautere omorero gekoera inwe, buna bono nabo okorekana more chi chisira chinene sana, ekero bagenderete gokora chikwana echi. Ndio, intwe bono ekero bagenderete gokora chinkwana echi, mono nokobasegeta ng'a lasima babe amo. Mana mono nokobasegeta ng'a lasima barigererie the bigger picture eyio ere ng'a Abakenya mbaganetie obokoreri naende goetera ase okoigwana kwaba kwaba bono buna bare, nabwo toirete ng'a mbanyare gokonya ense yaito ya Kenya gochia motwa. Waziri, naende ekere mbae koirana ase omweshimiwa Victor ekere ndara ndaragotiga tete gokoboria erio omweri gwateba ng'a eserekari eye yasinyire gokora emeremo. 2022 eserekari eye waziri naye kwabegete ekerauni gia okoyereta na Ase- okaba omowaziri oba omotang'ani. Asante, Citizen. asante oyominto Innocent, intwe obwate amatumaini amanene sana 2022 buna gwateba, omosike William Ruto naetete ang'e kera ensemo Kenya, akaumerania abakenya na koeresa ng'a eganga yaye na ebirengero biaye ng'aki biarenge, naende ng'a ekero anyorire nafasi aria are konyara gokora buna epresident ya Kenya naro riaye. Iroka inche nare koraa egekundi kia Kisii County, togaikaransa iga aria egento kiare korokwa ng'a Economic Forum, agatoeresa ng'a inki abwenerete gochia gokora, egento gekorokwa ng'a bottom up economic agenda, transformation agenda, inki abwenerete gochia gokora, egento eke are koroka ng'a hustlers, abanto baria ba inse ng'a nabwo are gochia korigereria mono na gokinia, tokang'ainwa tokegena. Ebinto bionsi pi atotebeti tokarora ng'a iroka gusii nonye Kenya nenchoke, nkorengia abakenya barore ng'a Kende nkeikia arenge ande, twensi pi igo twang'ainetwe. Naende nkorengire ere omokenya taiyo nabe omwana omoke, otaramanya naende otararora ng'a ayio omosike William Samoei Ruto are gokwana nonye inche omonyene nkamwegena ng'a namaene are gokwana, rero iga agokwana amang'ana tofauti pi, Aria promises chionsi pi chiira abegete ase abakenya, ase abagusii, kende nkeiyo kianyarire goikerana. Igo ng'a ase ogokonya ense, lasima tochenchi oborai bw'ense, Nyasaye natoete enafasi ng'a omonto ekero agambire emiaka etano, naende agwo nainche ntobwate obobui bw'ogochenchi na koreta eserikari enyia. Okay, mwanchi omorigereria, noigwete nomowaziri Ezekiel Machogu, togenderete gokwana ere ase studio, naboigo ntore nomowakili Victor Swanya ase mambia bono. Ase inche ntete korasuka tindabera ase omowakili mo, I mean timbeo ase omowaziri mono, koirana ande amabori namange korwa ase enkwana eyio, eh, bwana eh, waziri narorire amang'ana amange ngochia koba nkoboria. 2024 Mister Wakili, nario abasae ba Gen-Z bachiete ebara, ase korigereria nonya ase chigazeti rituko ria rero bono mambia egento bagokwanera nogochererwa na binto binde oise koinyora nonya nengaki naria waziri banyorete ogwakwa okonene gotebwa ng'a bono ntotagete eserekari yonsi epie bunu by that time ecabinet ekaba dissolved. Ekero bono buna emambia bono togendete korigereria iga, eserekari nkoborigwa ere goodwill yaye yateba intwe twabire chibillion ibere abakenya babe compensated. Ng'aki origereretie up to this time twahili tobwenerete gosuka bosio Togende bosio, torore ng'a eserekari yamendirie ebinto ebinge ase biria biasabetwe. Now, riswali rigiya, Innocent inche ase ase nyikaransete korwa, akanga omanyete eserekari eteiyo. Ekero chensi basoete parliament, bagaseri all parliamentarians korwa egekao gesikire kebwate chinguru chiokogamba Kenya. Omanyete akanga nari eserekari yabete dissolved tekoba changed. Akanga otwachete goaka chikura chinyia. Ekore egento kiarogete ng'a e- e- ense yabwate confidence noborai bw'eserekari eye ya UDA. Period. Nabo ere igo. Now, Tiga ntebe ng'a both Gen Zs na abakenya na abanto bare abanto abaya, yaani banchete ense yabo. Naende ase eng'encho y'amasikani, ase eng'encho naende yo- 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 yokorwa ribaga, eh, bagateba ng'a tiga toigwe nki oyo otigaire bono kore- korokwa president Ruto, nki agototebia, ya, noroche aka- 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 agakora obochanja mpaka akabuta waziri, otabwate mang'ana, mm, aka- akabuta abanto agachenchia abanto iga iga, akare- akareta abande, naende bakagenderera gokora the same same things, same same things, baria chinsi yangete ng'a mbakora. Orore bono iga, still omokenya especially omonto ore common man, tabwati namna, nki? The cost of living iga ere igoro, yaani mbabwati besa, taxation still iga ere igoro, right? Eh, origereria even today's papers, abduction still iga egendererete, chinsi ebachiete bare gokora demonstration bagasoa parliament bagokana ng'a ntotageti abduction. Onye omonto okorire amagoso abwatwe airwe aretwe ecourt abe charged ecourt amwe ebinto ebi still ebigendererete. Chinyagitari nchibwati besa as we talk today egento gekorokwa SHA which is another platform yokoiba chibesa chia wananchi nkianya goakana hospitals chinyagitari they have come to a halt right mbabwate besa bago treat aba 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 abananchi mariogo taiyo bono you see this is this is really what you call a, a, a failed state in a way failed government Okay. right failed to be honest because Ntobwate oborendi chisemi nchigenderete abanto mbagendete gokora emi- emi- emeroberi yabo ya kera rituko gaki No, no, ogateba no, ense ti- yabere failed. Look, aye kwanya kwanya koboka any one time oigwe abarimu bagoteba ng'a today igo tore buya ntobwate chibesa capitation yarurwe abana ngosoma bare mboro okoboka botambe principals bakominyokigwa mbabwati besa capitation nchiyo right eh, okoboka ng'a nateba manye be- ma- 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 mariogo taiyo ase nyagitari right okoboka transport sector yagomire amafuta achire igoro right okoboka mpaka omaete bono tocha koboka nkogoma tore ntobwati endagera tokori nki eke so you see but abanto baito and we must thank Kenyans really to be honest nto ngofumilia tore naende bono ntoroche ng'a mheshimiwa waziri ateba ntori far away gwe- konyora ribaga rioko elect new leaders Okay. ase eh, ase omwa eh, ase, ase eh, 2027 naende ntotageti aba- abakenya i think in their wisdom mbatageti gosamba ense yabo Okay. because mbaroche ng'a richiko ndiro eri tosigete Ruto ere iga iga ariete eira ng'a iga akogamba goetera richiko Okay. nariete eira ng'a tagopuusa richiko okay abakenya believed in him naende abakenya borobuka mbegenete ng'a richiko rikore ki ribwatigwe naende with all ebi amang'ana ago ya amabonsi toroche abakenya banchire ng'a nonye ere taikobwati richiko intwe tiga tobwati richiko tiga tong'ane chingaki echi chigoika tochenchie eserekari goetera the waiting united opposition leadership. Okay, naigure buna ogoteba iga amaonchoreri. Waziri, eh, kera kwarenge ewizara ye chisemi, eh, the latest appointment yao kwabwate ase kware gokora egasi yao, goikera bono iga, kwaigure Mheshimiwa Victor Swanya agoteba ng'a capitation nebwate omochando. Kera kwaruete ministry ekero okoyerigereria gekoera naye gwapayonete abana aba koenda CBC, eh, bagendete omoria oyo CBC. Ekero okorigereria egento gwatigete emesa igoro gekogera nonye kwaruete ororo, nkwabwate blueprint, kwabwate are okoguide kware kobwaterana ne permanent secretary ao na abobisa bonsi be wizara. Kobwatigwe ere? Asante Innocent otaracha abwo oyominto oeresire ase obotambe ng'a Kenya ng'ai yaikeire naende nki kiagerete chensi egacha ekara. Egento nkere kiare korokwa efinance bill, engaki eria, serikali na bunge egaetia ng'a abanto ebango nonye nase etabwenerete koba ebe, mpaka epei ya endagera, aria ase omwananchi nere akogora aragere kera rituko, akanyora ng'a epei yachire igoro. Kera egento gia giachire igoro. Abakenya bagateba ng'a igaa goikera igaa, ntokonyara obogima obo. Riria yateba bo, abana chensi abana baito bagasoa para gokora chidemonstration na ebinto binde buna bakorete, abanto baria bakorete abduction mbamanyekanete. Abanto baria baitete ekiagera abana mbakwete abange engaki eria innocent, mbamanyekanete abasigari baria. Egento kiabwenerete gokora compensation enene, egento kiabwenerete gokora ekiagera ekero kwaiteire amanyinga, kwaitire omonto atugutirwe abekirwe embera, Omonto oria okora egetendo ekio nabwenerete kobwata ng'a esheria ya Kenya egoteba ng'a onde bwensi taita airwe kotini agambigwe ekina. Abanto baria nabo bare isiko aa mbachieti koirwa koti, mbachieti kogambigwa kina, bono twamanya goteba ng'a chibilion ibere chia ruru chigokora compensation. Togo compensate omonto igo ng'a justice terakorekana ekero omonto oria omoitete amanyekanete are isiko aria agendete egasi yaye ya kawaida naende kwamanya goteba ng'a endu yaye ngwaagetwe aye pengine ngwaite ngwaiteretwe omwana agakwa tiga tokoe besa. Besa teiyo eranyare kogora omo obogima bwa mwanyabanto ekero obogima bwachire. Lakini Besa IPOA teiyo negenderete gokora obotuki. Besa teiyo eranyare pengine kwabeire ekerema eranyare koirania afya yao ebe kawaida. Igo ng'a kanga egento kiabwenerete gokora ekero na egetang'ani kabisa kende gionsi getaraba, esheria ya Kenya ebwatiwu abanto baria babwatiwu bairwe koti. IPOA gese engaki eria yabete mpaka bono, machibu tanya korerekana kiagera na emiaka ebere yaerire bono. Igo ng'a oisa korigereria ekeene kia amang'ana nkeri ng'a amang'ana aria gagendererete go gosiribwa, abakenya bebe, ng'a kende nkia nkiabete, oyokwete nakwete, na oria omoitete agende konyora obosubore isiko aa. Eki nakio abakenya bagoteba ng'a egento kanga kiabete egetang'ani compensation ende yonsi etarachi koba, abanto baria bairirwe hatua ya ekesheria. Manya gocha riswali riao ria kabere, Rie chisemi. rie chisemi, chibesa. Ndakonache kidogo, egento nkere ekemo, otarasoa abwo, omanyete rich- ichi- richiko there is no law, richiko ndiri rigocompensate rigoteba ng'a omonto oitirwe abe compensated. There is nothing like that. There is no law. Richiko rirondire ng'a onye omonto oitirwe, omonto oyio omoita is a criminal, akobwatwa. Ekero abwatirwe airwe ecourt, abe judged, abe charged kwanza, abe convicted, au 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 ekero abeire convicted, abekwe echela ime. That's what the law says. Amang'ana a compensation, you know that's commercial, that's, that's now civil. Right? Abwate its own process. Bono eserikali eye igo igotu yaani ego ego egotutuba amaiso abagete tore abachinga. You see? Ekominyoka bono gochaka ng'a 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 tiga tokore ki tobae compensation. Lakini compensation yaye, onye okompensation what? Toranyore the, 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 the criminals. Lakini tari rende barabwo abatang'ani bakore boigo bwana wakili, oinyore ekero twabwate chiburaburu chia omwaka bwe chilifu ibere emerongo emiri emerongo chilifu ibere na isano na ibere, 2007, bado naende abakenya mbarigeretigwe enchera bakoba compensated, yarenge ng'a post election violence baria babete barusetigwe chinka chiabo, banyore enchera bagochaka That obogima. was a political process. Okay. The, the, what the law provides on issues of crime, if I've murdered you, richiko ndiro ribwenerete kobwatigwa kwanza, mbe convicted ng'a ee ninche nagoita, mbekwe echela ime either for life gose nainche nkore ki? Mbe murdered. Now there's force slaughter teiyo, ekonyongo nkoiyo, igo okobekwa for life. Okay. Ekero gwakorire boigo, bono the civil process imanye gochaka. Okay. Tiga tiga girande ase omowaziri. Omowaziri ngokwana kwarenge bono igoro ye chisemi. Asante ndugu yane ase omwaka oyomo nabete ase Ministry ya Education buna twa twategetwe be serikali ntwanyorete ng'a kwe recapitation njagendererete ase abana be secondary. Esukuru eserikari nkorwere chibesa kera omwaka chire 22,000 kera omwana obwenerete koba esecondary eserikari egwenerete korwa. Ase abana ba junior school tokabeka ng'a eserikari erinde amasomo anyare kogenda ase enchera egwenerete, eserikari lasima erwe 15,000. Ase primary njabekire buna togosoa 1400 ase kera omwana agwenerete konyora. Eserikari engaki narenge oo ngotebia Innocent, nabo yarenge egasi enkong'u ekiagera chibesa chiria chibekire ase eserikari kera omwana agwenerete konyora erinde chisukuru chigenderere ase enchera egwenerete, saa ingine kwanyora ng'a nchire ebudget, lakini goikerania yaba egasi enkong'u ake. Obwate kogocha ase ministry. Pengine inatwarete emechando mono ekiagera ase eng'encho ye network nabwate na National Treasury, abanto konyora twakorire komeka narenge eserekari, omo PS orenge National Treasury naende oroo mpaka bono iga, ntwakorete egasi komo, omo minister orenge oo, akaba ntomanyaine tokarosia obosani, goetera enetwork eyio, ekambera rahisi kidogo konyora chibesa chia capitation engaki toganeti, naende apart from office aria ase menyete nka, igaa Nairobi ekaba egetore neighbours ne ne PS oyio ore eneighbour yane mpaka bono. Iga ekero chiare goika ng'a ntogane chibesa chia capitation, natara okogoro mpaka National Treasury, nasuguma chibesa chiakora ki? Chiacha. Eyio etabwenerete koba bo, ekiagera eserekari nebwenerete gotwara systems, na egento kebwenerete koba ki'eng'encho mono epriority number one, Serikali etararengereria mang'ana e chipara, etararengereria magenderero ande onsi, na ebinto bibere innocent. Amang'ana amasomo, Serikali ebwenerete kohakikisha ng'a chibesa chiarurwe chisaine naende engaki eria ebwenerete, amang'ana a afya, health chinyagitari, amarwaire, ebi nabio ebinto bibere bire priority number one, lakini na security na egasi ya security, ase ense ende yonsi serikali ende yonsi. Ase bono igo origererie nonya nengaki eyio, nabo okorora ng'a priority y'eserikari iga ere elsewhere, teri ase amasomo, chibesa chiria buna chibwenerete kogenda rero chiairanire inse, korwa 22,000 ase omwana chiria chibwenerete koba kera omwanafunsi ore esukuru, chiairanire inse chiria chia 15,000, sangine chisukuru echi chikonyora onye ne chisecondary chianyora 15,000, as opposed to 22,000, onye junior school chianyora 15 chianyora 10,000, ribaga chibwenerete konyora 15,000, primary sangine nchikonyora, igo bono amasomo enchera abwenerete koba na abalimu amadeni, aria abwenerete goakanwa suppliers, besa nchichi goakana. Na eschool fees, eserikari yateba ng'a togoetania 53,000 onye ne national school, onye ne county school togoetania 45,000. Igo bono abalimu yabakong'eire kogendia amang'ana e chisukuru ekiagera chibesa chiria chibwenerete goakanwa na eserikari, eserikari terigo teri goakana. Chibesa chiria esukuru nkwarora Alliance iga ase ekero yachia komenta ng'a mbakonyara korageria abana egachia komenta nkwarora egento kiabera omo omoprincipal. Iga eserikari nebwenerete koirana Erigereria ng'a priorities chi'eserekari nchiri chiache naende ng'ai chibesa chigwenerete kobekwa ase engaki egwenerete. Ekero ogokwana igoro ya priorities, naye kwaumerete kwanza rienka chingaki chiria nario totaete go implement gose ense etaete go implement omoroberi oyo o CBC, konya eserekari yarenge ororo nario egosoka, nkara mwarosirie task force egacha ekabaa recommendations mokagenda, egento egetang'ani kiarenge ng'a abana aba bare grade seven, eight, Ng'ai bakoba domiciled, ng'ai bakobera, mogacha mogateba babere chisukuru chia oboroso bamache gosoka bagende senior secondary school korwa abwo. Lakini ase amang'ana e chibesa waziri gokwana bare, chisemi echi ekero chionchorereti 22,000, 15,000 neba ne chiribu elifu eyemo na mia ine, was it enough koroberia emeroberi ya abana bakonyora chisemi echi chiachete chibwate ebinto ebiyia? Asante, egento twakorete engaki nasoete omosike Innocent, egetang'ani nkeri ng'a tokanyora ng'a abana bakora grade six ng'a ibobenete koba ne secondary senior school gose ne primary. Tokarigereria to factors chinyinge sana, tokanyora ng'a abana aba ase barabe ase emiaka emeke bamanye kogenda senior school na existing primary schools. Igo korwa grade seven, eight. Togateba babe ase chiprimary school, abwo ase twababegete bakaba chiprimary school naende tokamenta abalimu kidogo ase chiprimary engaki eyio, naende egento twakorete ase junior school eyio bono nere korokwa junior school ase egrade eki korwa seven, eight, nine, Besa chiarenge chie chiprimary omanyete iga chiarenge 1400 ase ase omwanafunsi. Tokarora eye bono nere ebe eng'ao, chibesa chibwenerete koruegwa ase ere ebe eyio is 15000. Tokabeka kera omwana ase esukuru aegwa 15000 echi chiroo mpaka bono ng'a chibesa chibwenerete koru koruegwa per student in any financial year 15000. Lakini buna nagotebia echi chitari goika bono chiruegwe bo, okonyora bakorwa 10000, 9000. Kwanyora ng'a obwa abalimu na amaitachi buna twagete esabu tokarora ng'a amaitachi aro chibesa chibwenerete koruegwa naende chibwenerete goikerania 15000. Okay. Echi bono chitari koruegwa boigo. Echi chitari goikerana. Lakini Eh. baisa korwa boigo, esabu twagete nabo twaroche ng'a nabo Eh, esaine. ntagete gekogera twarakwanire on national level eh, riomoerio tumae koirana bono ase chikaunti ase moberete bono mo mogenderete gotara ase ebinyoro gokwana na abanto baminto. Eh, waziri. Mosani ogo, confidant yao, running mate yao, bono iga nere omowaziri bwe chisemi. Goshare more notes? Sangine ekero aganeti imoerese kende, ntobwati bobisa, ntobwate obosani, kaganeti komboria kende gionsi, keria manyete nabo nkomoeresa ng'a iga ebinto enchera bigokorwa na enchera tware gokora engaki eyio, egere namuna eye. Oigo. Igo ngo ngokwana more gocha Ngokwana- more ngokwana mwarigereria. Fair enough. Tiga torarwere abore ase serikali. Toirane ase chicounty chiaito ndarachakere omweshimiwa Swanya. Ah, of late Nyamira nero noere ase emap. Egento egetang'ani buna twakwanera igoro yokorusigwa Gachagua abisi, omogavana bwe ecounty ya Nyamira, twarorire nere gakogenda bosio bwe senate achia koba discussed lakini kwanyora eprocess teiyo. Ekerogo eke nakio okorigia. Abanyamira bono mambia nkorigereria bare ebinto ang'e bitano batagete korora bigokorekana, oboremi, chisemi, nkorigereria bare obochenu obwo togokwanera, bachiche barigererie abana ng'aki bakogenda chisukuru aba bataraika bono ase ase eserikali enene ekobabogoria echaye kobasupport, binto ekamina ebi. Karue overview because ne chinsara echio chiekera chigenda kominyoka iga, ekero tokwane nkoirana ase omowaziri nere eroberie atotebie ecounty ya Kisii ng'aki ayeroberetie kiaye kiaye ng'aki gekororekana. Now, uh, gwakwana igoro omo- omo- omogabana oikaranste bono omogabana oitinerigo embatema komoimpeach I think twice that process I think uh, egento kiacha very clear nkeri ng'a Kenya nkobwatire richiko because technicalities nchiarenge oo. Naende ekero eseneti yanyorete ng'a teikeraneti mbare go proceed which is good yeah whether a reason for impeachment yarenge genuine or not lakini egento tomaete nkeri ng'a esenate did not proceed because of technicalities nabo ere igo ekoera amachiko naro abwenerete kobwatiwa tatiga a difference neri ng'a I think perhaps ase ase Gachagua people were whipped properly chibesa baete chisaini so all those issues technicalities ABCD nchiarenge particularly on the numbers because tokoimpeach omonto onye tobwati certain numbers echire echire paramount now egento kende kia gwateba igoro ng'a Nyamira ng'aki ebi ebi amahitaji aya atakeire Let me say this, um, mwaete enchera eyemo richiko rinyia, our new constitution yatebete etagete kobaga kobagana responsibility ya leadership is creation, creation ya devolved governments. So Nyamira ne government, eserikali. Ebwate budget yaye naende ekoegwa chibesa korwa eserekari enene. Naende eserekari ekero enene yarure chibesa, bono eserekari eye enke nere ere 100% responsible naki ekominyokia amang'ana aye ase abanto ba babo. Now Nyamira nebwate issues which echi bono tokorigia. Totagete ng'a togocha ntorore ng'aki togochi tackle those issues. For example, torachaka amang'ana ye esemi. Omanyete esemi iga ere critical Onyango. Inche natebetie abanto ng'a egento keraro kerarusie obotaka chinka chiaito nesemi. Bo ese esemi bono e- e- richiko ria provided esemi at the lower ECD eyio nere e- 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 government ere responsible. Naende for that nkeri ng'a abana abake banyore oboroso obuya igo bagokina bare abang'aini. Bono o- ri- that responsibility neri eserikali the local government. Bono tobwate oboremi rwo. Aba bono oe- obori onyore ng'a abalimu aba ECDC mbanye goakanwa ebirasi mbiyo right eh, naende oba- onya ba- onye mbanye mba- mbabwati equipments eh, fa- proper facilities chiosomia abana abwo tichiyo nonye abana abapake eri maybe barwete chi- chinka chire chintaka yeah maybe mbararagera even concentration all those kind of things a local government ebwenerete korigereria Mhm. Togocha ase oboremi, oboremi also is developed, devolved, right? Now, I think to me, oboremi is the easiest thing to deal. Egekwera, omanyete oboremi mboro. Nyasaye agasesenia bogosii, embura nero. Okay? Naende Nyasaye agasesenia abanto baito, they are hard working. Ebinto baratake na ebinto ebike. Bono bi- e- e- eserekari Ibo the devolved government igwente koandorwa. Bono ebinto for example fertilizers chiri reduced pricing, ebinto buna extension officers bakoeresa abaremi ebio toko omwete gokora iga bakobasomia naki o- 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 ora oranyore ma ora maximize in your production onye ne chinyanya onye ne echae right. Ebi- ebinto ebike buna chain supply management nki tora nki- nki torakore better kobua any other county buna gusii nkorarora inche naende omwaka nagotebi iga waziri omanyete fact nigo ntobwate ama embura more or less continuous omwaka omogima ching'eni innocent chigotumeka Kenya eye ching'eni amanagu chinsaga chikabichi Ntobwate chicounty chinde chitabwati mbura, yaani ng'a to dominate on that tobe best producers therefore best price ching'eni chioka echiraetane nonye obooni bwe echae. Now ebio bitagete planning egwenerete koba supported by the the county government ase extension officers naki bagokora ebinto ebi. Abaremi ba echae Now, ere esangu ng'a inki gekogera abaremi ba Central Kenya bakoria bonus ya igoro. Okay. Lakini intwe gusii tware insa why inki? Bono e- e- management ye county government should come in e find out ng'a why. Egoera amachani Eh, eh, inquiry gochia kobeka oro. Bono ina yane yuri manifesto yane kera yakorokire. Eh, igo ase bono iga tokora. Bono gose bono I'm pointing out. Oh, you're pointing out. Yeah, what should be done by that, that the government, the, the, the local government. So amang'ana naye kwambuya amang'ana oboremi ande PCD. Innocent amanyabwari eh amanyabwari inche ekero nakinete ebinto barakori na amanyabwari siku hizi amanyabwari akoriegwa ase chitown is in tons naki akorwa gusii I don't think we are the best export suppliers We are not the best. We are not. So ebinto mbire ebinge bono Rwanda for example inche I was involved in Rwanda in many things. Rwanda tebwati chilake chimuna tobwate There is a time Rwanda tabwate tilapia inche nkogotebia ekero imaete namenya oo inche I was there 2005 mpaka 2010 we did a lot of work there today Rwanda iga ego export chinswe tilapia amoba today we import amoba korwa ime Rwanda omanyete eclimate ya Rwanda na eya Gusii is same Okay. and Gusii engima is as big as Rwanda Bono can you noroche amang'ana aya Igo torochi ng'a Nyamira netagete obokonyi naende ase wanyora abwo. Ekero ogoteba igoro y'obokonyi koirana tore torigereria, ase korigereria chibesa chigwekwa ase ecounty, chinyinge chikoenda recurrent, Development kwanyora ebwete egesamunye egesinini nkoirana tore abwo, ochie koiraneria waziri tiga ndarakorete ase enkwana eye. Bono ekero ogoteba naende nkwarigetie 2022 ekero kwarigetie oborai obo, ng'ai kwaroche chi kwamacheti goteng'eria by that time maybe? Asante oyominto Innocent, kwansa ndakwane amang'ana endugu yakwanire ng'a econstitution ya 2010 egento yatoete buna abakenya kieng'encho mono kobua kende gionsi, chicounty. Egatoa two levels of government, national government na county government. Naende ekarwa functions ng'a national government egento ebwenerete gokora neke, na county government egento ebwenerete gokora neke, oise korigereria ekatiba yaito ya Kenya schedule 4, neruete functions. Functions chinene chiria chibwenerete gosegeta amagendo ya ebinyoro, gohakikisha ng'a abananchi iga aria mitahani ase barwete, Bagendereire ase enchera ebwenerete, ekarua oboremi gosoa ase ecounty. Ekarua ensemo ende ya muhimu sana ekorokwa ECD, PP1, PP2, chicounty. Ekarua egento gekorokwa afya, health services chionsi pi, chikarua ase national government, chigasoa ase ase ecounty. Ebiasara iga aria at the local level, Egatebekana ng'a abanto babwenerete gokora egasi eria necounty. Chipaara chinyinge chiria chikounganisa ebinyoro nkaria ekaba necounty. Naende egatebekana omosike Innocent ng'a omonto koba emanager, echief executive officer ye county, lasima atware some minimal qualifications amanye koba eCEO ye county gose ye country. Onye ne president ya Kenya, onye ne governor, Egatebekana ng'a the minimum qualifications omonto aratware, lasima atware university degree. Igo ng'a esababu inche arengeo ng'a inki kiagerete baria babegete ekatiba ya Kenya na econstitution ya Kenya, batebete ng'a minimum qualifications omanye koba egavana komanage ecounty kiane na eserikali, lasima otware edegree. Rero emechando tobwate Kenya, tintageti goteba ng'a ng'ai, ekiagera nemanyekanete, abanto bande bakagenda bakanyora amakaratasi bandia, Lakini bono omonto oyo ekero okorigereria tabwati capacity, tabwati knowledge, tabwati the ability yokonyara kogendereria ebinto bia ecounty. Okay. Pengine natumiete chinchera gete akanyora chikura, ekiagera chikura nchibwate amang'ana amange, lakini bono ekero aewa egasi ng'a nyekore, ekaba ng'a na egasi enkong'u Monto oyo okwanera noyo konyara North Eastern. gokora. Monto okwanera noyo North Eastern waziri. Nabo arabe oyo ensemo ndwete, nabo arabe ensemo gete, oisa gochungusa amang'ana ayio nabo okonyanyora. Egento kwaboria oyominto, obogabana ekero okorigita riabieka, igo okogenda na etimu. Lasima onyore etimu endonge ekiagera aria ntobwate chiconstituency mbalimbali, ntobwate ebinyoro, Iroka Kisii County iga tobwate chiconstituency kianda. Iga ekero okogenda korigia obocounty lasima onyore etimu endonge kwanza, egavana, nyamache nkogenda obogavana, lasima nyore esenator nere erwete ase, toraungane pamoja tohakikishe ng'a chikura nchi nkoro chire oo. Lasima nyore omo deputy nere korwa ensemo orakore omokia tohakikishe ng'a chikura nkoro chire oo. Omo women rep nere ogochia koba bwa ecounty torahakikishe ng'a nere chikura ngochi chire korwa oo. Omo speaker lasima otware etimu eyio yonsi omanye gohakikisha ng'a na etimu endonge egochia gokora egasi endonge ya ecounty, naende etimu eyio nenyare koreta chikura korwa kera ekenyoro aria ase okoboria chikura buna bono nkoboria Kisii county. Egento nare gotaka goteba oyominto, chicounty chiaito chinyinge chiakorire egasi engiya, nachiete Murang'a ase mosani one Irungu Kang'ata engaki enyinge ekero naba omominister, Nkarora egasi egendererete oo ase chibesa bakoegwa ne chiri own source revenue chiri bagosangereria korwa ecounty. Nachiete ase omwalimu one nsometie University of Nairobi, Kisumu county, Professor Anyang' Nyong'o nkarora egasi egokorekana oo. Chibesa chikoruegwa enyorekane ng'a omogavana natagete gokora egasi, egasi nekorekane. Oisa korigereria chicounty pengine toruete buna eyio nduete bono, oboremo mboro obonene sana. Ng'ai boberete? Aria ase konyora the health sector yaikire chinyagitari, ase oyo orenge omogabana omotang'ani o Kisii county aikiri, onye Kisii Teaching and Referral Hospital rero ogende, Kisii rero iga ekwete. Bono Facilities nchiyo. Eh, waziri buna togokwana bono mambia abarwaire mbayo, abanto baye tokonyora obo- Facilities nchiyo, mbaba oyo ominto, eh, konyora kware konyora efracture, kware konyora ecomplication gete, ntwabwate consultants, ntwabwate CT scan, ntwabwate ICU, ebinto biria bionsi buya biairanire inse. Naende twerende enchera eria enkoro abanto bare kogenda Nyagetari Tenwek, abanto bagenda Moi Referral, abanto bacha Nairobi, abande bagenda India. Konyora twa twaeteire level eyio. Ogende chinyagitari level four chionsi mpaka enyagitari yaito ya Nyamache konyora yatwarire mortuary, yabwate chitieta ibere, nero rero mpaka emochori eria yarenge oteiyo. Igo ng'a ebinto biaito biaeranire inse, ebe chinyagitari, ebe oboremi, kwanyora ng'a chibesa chiria chigocha, nonye na ase omwaka, allocation ekorwa national government, mbari konyara gotumia chibesa chiria roka last financial year 2024 2025, chibesa chiaeranete national treasury was 6 billion. Bono iga naende bairanerie with this financial year, oisa korigereria ebudget ya Kisii county iga ere 22 billion. Yeah, yeah, basogeti bwango iga. 22 billion. Ase 22 billion, chiria chia this financial year baire, naende bamenta 6 billion chiria chia last financial year ekiagera mbabwene mba mba mbanyarete gotumia, kwanyora 22 billion. Inki gekogera chibesa chisinye gotumeka na amahitaji services chibwenerete koruegwa ase mwananchi nchiyo. Igo ng'a oboremeru mboro obonene ase oboraai, botari konyara gotumia chibesa chiria chiabete allocated in any given financial year, yagera bwairana. Igo ng'a oboremeru boria nabwo innocent ekiagera ntobwate obomanyi, ntobwate twakorire eserekari ntobwate experience, totagete gohakikisha ng'a ebinto biria bibwenerete gokorekana Kisii County bianyare gokorekana. Oisa korigereria oboremi endugu yane yateba Port Nyamira and Kisii, rero Nyasaye iga atoete riroba rigiya, Nyasaye agatoa embura, lakini ntori konyara ntori food secure, food security ya Kisii actually we are net importers, the endagera egotumeka Kisii 50% tari Kisii ekorwa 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 isiko. Iga abwo ase Ecounty government ase gokora egasi ebwenerete endonge ase oboremi na etugo, tobwenerete koba self sufficient. Onye na amabere, iga akorwa chinsemo chia Kericho, chinsemo chia Bomet. Ntobwate potential oisa korigereria nonye ebituma, ching'ende chiria chigotumeka Kisii, almost 70% iga chikorwa chinsemo chia Bokuria, chinsemo chia Narok, not Kisii. Toisa go strengthen Wa- Waziri totigaretie ebiticha. Toisa go strengthen our our systems extension service torue subsidy ya emborea improved seeds lasima onyore ng'a Kisii almost 100% ntwerageri naende totome endagera chinsemo chia isiko buna gochia Kisumu na asande. Okay. Igo oborai oboronge nabwo boratoretere ebinto ebi bionsi ase Gwakwanire Kisii oborai County. oboronge nindoche county ya government ya Kisii buna twateba nentang'ani gosoma ebudget yabo goteba intwe tochia gokora emeroberi yaito ere iga naende tomanye rende oyo noro nabo erabe noro omwaka bwa omoerio gekoera oria onde bacha gosokia chibesa chinde okonyora ne chikura torigereretie ekero okorigereria gwararigereirie. Buna bono twarenge aria ase eserekari igoro, United Opposition emo korwa Alternative Government, yachete na the people's budget, rero yarenge of course ye chitrillion inye, ekero korigere 22 billion ase ecounty ya Kisii, waziri, na emeroberi onye gwa take time korayerigereria ng'aki origereretie ne address key Oisa- issues chiria kware gosoa office bono iga. Oisa korigereria ebudget eria enchera ebekire oyominto Innocent, teri terengeti ebinto biria bia muhimu bibwenerete gokorekana. Kwanza nanyerigereria nkanyora ng'a chibesa nonya echia capacity building, capacity building omanyete abanto bagochia gokora egasi eria yonsi obegete aria, lasima mbategete skills, mbategete training. Okay. Oisa nil balance. Okay. Origererie municipality yaito ya Ogembo, Ebwenerete koegwa allocation every financial year, teiri nonya enturu, nonya entururu. Origererie chibesa chi chirure gochia oboremi etugo, origererie chibesa chirure chinyagitari, igo baruete chibesa ng'a nkogora bare chibesa ebinto gete korwa bohindi, chimashini gete, echi chitabwenerete ekiagera chimashini nchire oo pengine egento chiagene Lakini chiageneti chitractor ne repair, tochiroche chirochio. ne repair, oisa korigereria chitractor mpaka rero. procurement yakorire yakoretwe na eyapandia. Na eyokobeka omoguko chibesa ase omonto ekiagera Ng'aki okoiroka ndugu eyapandia yangu, waziri? mpaka bono iga chitractor chiria ogende nchibwate number plate. Chitractor chinde nonye chigokora egasi ogende nchibwate insurance. Keria na egento omonto akorete akabeka chipirion omogu omoguko. Ebi nabio togoteba ng'a Chibwati number plate na insurance? Ebi nabio togoteba ng'a egento kende giasoire chicounty bono giaitire chicounty chiaito na obokurumi. Chibesa chiabwenerete kogenda ase abanto, chiagenda ase omonto binafsi, obeke omoguko, amang'ana ayio ayare igo. Igo Kisii county eyio nere emechando ere oo, kwansa gwateba chitractor, egento ecounty naende ebwenerete gokora na ogopromote private sector. Abanto mbare babwate ebiasara, tokobana na ebiasara ng'a kwaretire chitractor omanye koreta obotaka ebinyoro, chibesa nchiyi chikorotate ase ecounty, bono ogende nonye na chibank chiria konyora chiaikire 21 Kisii mpaka Central Bank yarenge oo, chinyinge chiansa kobunga ase eng'encho ecounty besa nchiri korotete. Abanto bakonyora ebiasara tari baria abanyene, na abanto barwete isiko banyora ebiasa ebiasara na ecounty esababu neri Abanto ng'a abarwete isiko abanyene banyare konyora ebiasara. Ogende North Eastern rero onye korwa omogusii tokonyora ebiasara oo. Ogende nonye mboikoyo ng'a gwachia goapply ebiasara Kiambu, Nyeri, Murang'a akong'u sana oranyore ebiasara. Ogende Bosigisi ogende Bogere tokonyora biasa biasara. Bono gusii rero intwe abagusii barimo ebiasara kwanyora ng'a abanto baebwa ebiasara na abakenya bande ba isiko ntori gokana bake igo mbanyora, lakini 85 percent ya abanto babwenerete gokora ebiasara na konyora access ya ebiasara bia ecounty na abanto korwa ecounty eria. Waziri na wakili, in fact ndoche ng'a onye eyatakeire nyore chingaki sana, ebinto na ebinge biatigaire totarakuna, igo twarabaraba abagusii bagoteba ng'a bono rikoe twachakire twachakire kobwata omorero, nindoche abange nkobori barenge evision yaino mwaratemire korayeshare ase obweng'e igo, mwarakwaneire ebinto biria moroche morachi koba mogokora, na amabori natigarete koba ase more ng'a inwe ekero mokorigereria ebinto ebi bionsi pi mogoteba, morigererie chibesa chigochicha. Morigererie chibesa chikogenda ase amagenderero, morigererie chibesa chigochi ko maintain staff eria ero recurrent eria mogoteba, na egento kegenderete gosumbua kera omonto ogosoa ofisi. Government ebe national government, ebe county government, waziri ase korigereria amaene, okonyora ng'a chibesa chinyinge chikogenda na of course richiko ndiro, nimaete omwakiri ngontebia are 35 percent nachio at most chibwenerete kogenda ase ensemo ya recurrent, kwanyora echinde chiachire mpaka 47 percent, chinde chiachire nonye nearly 50 percent, kwanyora amagendo amagenderero aire chibesa chinke sana. Maybe rituko erimo ekero tocha goikaransa iga, moche mototebie ekero mosansamorana, morigererie how best are you going to do it, ntwaroche chicounty government chigotebia abanto tenena kera omonto torore emeremo yago ase ogokora, tari Kisii yoka, chinyinge chiatemire korigereria ng'aki chigokora boigo. I think ase eng'encho ye chinsa naende ntobwati enough time, igo nda igo ndatebe iga Innocent, mono sana torabe ng'a aba abanto baito abagochangira bono chishida totware chicounty, why? Tiga bachore abanto abaronge. Ekero obwate a good manager, omonto ore qualified ase ecounty, iga agochoka amang'ana, iga akobwatia richiko, iga akorigereria ng'a naye ako reduce expenses, naye ako increase investment. Because generally, eserikali tebwati difference with a corporate. No. The only the difference eri ng'a egento gekorokwa eserikali. Lakini in terms of management efficiency, iga ebwenerete koba as efficient as a corporate. Naki ekero if you remember Moi narete those dreamers if you remember from the private sector, is because ng'a the otware abanto babwate obomanyi, bagokora ebinto na obomanyi, efficiency, igo igo bako bakomake eserikali ebe prosperous and in the process abanto bakore ki? Babe prosperous. Chi chi chinse chinde nchire chire extremely efficient. Chise eserikali ere ebwate chibese ense engima, abanto bamenyete buya. Why? Ase eng'encho abarai babegetwe ase ebirogo, na abanto bare honest, abanto batabwati obokurumi. Bono oroche, onye timbwati obokurumi, inyu ekerogo, ng'aki ngocha koiba? Nainche timanyeti koiba nanya koiba. Gose ngokora egasi yane. Lakini obeke omonto. Kwanza tabwati knowledge, capacity, waziri ateba, right? Nomokurumi are. Egasi yaye inki? Ase obokurumi. That's the eki naki amaete mono. Bono igo nare goteba as my parting shot, abanto baminto mwanyegetinge, ninwe mobwente momwente komanya ng'a ekero eserekari etari koba run properly, inwe botambe more victims, inwe botambe mogocha mwakora ki? Mwa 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 mwaborwa, inwe mogocha koi ko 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 eh, Goetera emechando. goetera emechando eyio. Igo onye kere bo, tiga toisomie, tobe restrained, ee nonyore chibesa ABCD, lakini chora omonto obwate track record. Okay. Omonto okororekana ng'a omonto oyo, tomoe emeremo eye nakore ki? Nanyenyare. Okay. Bono eprivate sector, mbora abanto ngocha bare interview, twabakori. Notware omosani, gose ore nonya kogocha, omonto nabwate capacity, narusie ecompany ase iga iga ase ere, atoire gochia aye, gochia igoro. Na igo igo I think eki naki ekemo kiabo Innocent, keratokonye and we yaani igo nare gosaba, yaani because nkorora ande emechando, buna bono tore iga omo waziri can tell you, ogotangasa nintagete eke, yaani kwamanya gocherwa Namaitachi korwa ase abanto buna chinchoke. Abwo roro atete gosoa bori waziri nonya nere gaki ekero togokwana ebinto ebi bionsi pi waziri korigia ekerogo kia obogavana abanto bagotumeka chibesa chinyinge sana abarai baria bakorigia ekero ogoikera naye bono kwageikereire because you made a loss gochia ase ebinto biago naende nkorosia ore chiagreement buna echi kware goteba eserekari enene yaroseti twarora nonya na eria ekero mwarenge obojumbe Twaigure ng'a suppliers mbare oro mogopartner mapema lakini tindateba naye waziri, kwanyora nabo bare bakobegete edistress eria. Kwanyora bono ase eng'encho okorigia ekerogo eke lazima otumeke chibesa chinyinge. Kwacha konyora ng'a bono nonye na ebinto biria kware goikerania, naye notagete korarora rigwomu riria kwaruseti chibesa, expenditure ya okorigia oborai obo. Asante oyominto Innocent, borai mbobwenerete koba ng'a nobonge bwe chibesa gwatwara abanto bamanye gogochora. Borai mbobwenerete koba ng'a igo gwaka abanto riaki bamanye gogochora. Pengine chibesa chi chiganeiri oyominto Innocent, na ekero ogotara korwa ekenyoro ekemo gochia ekende, koeresa abanto ng'a keria obwenerete kobakorera naende otagete kobakorera ase ebirengererio biao baisa gokoa enafasi na eke na keria. Eria kabere, nobwate echensi obwenerete go goakana. Okay. Eh, ne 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 etabia embe, buna okonyora bono abanto bagosoa obisi rero, bateba ng'a nanyorire chibesa chisaine, naende oanse goeaka egekuba ng'a ase eng'encho ye chibesa echio, onde takonyara kombwania ng'ende ngore abanto ne chibesa chiane. Okay. Boria bono tari oborai togokora bori nebinto ebiao pi. Okay. Naki togosorora abanto baminto ng'a komoranche morigererie kiagera ebesa eye ekoruegwa. Buna rero nkorarigereria rinde emekutano egokorekana, abaraiga tokonyora bakorangeria emekutano ebinyoro, banto mbari kogenda ase okogania, abanto bagenda ng'a nebesa bagochia ko bagochia koywa. Naroche omokutano gete orenge ensemo gete ya Nyaribari Masaba igoro, abanto bagotangaserwa ng'a inchuo omokutano nkoe more esiringi mia tano. Ekero baigete omokutano chibesa ba bagendete bakaebwa omoerio chiarenge siringi mia mbiri. Okay. Igo oroche egento kiaire omonto oyo omokutano tari ng'a iga ataka gotegerera ng'a nki omorai oyo agochia gokora, na ebesa ng'a ngochia are koegwa ebesa. Okay. Totige amang'ana ebesa kando onye totagete oborai obuya, ekiagera naende toise kobeka ng'a na ebesa abanto bagotoa motwe tomanye kobachora, eyio bono na egento kegochia koreta ebinto bitabwenereti pengine oborai. botari gochia koba bw'eng'encho, oborai botari gochia gotokonya, oborai botanyare korusia ekenyoro giaito gia Kisii County gose Nyamira ase tore bono. Mbuya mono sana. Ngagerete tiga mbabutorere abwo, naende ntebe mbuya mono sana ase ogocha Waziri, ase okonyora ribaga gocha ase egetaseni giaito gia Nsoko TV. Twatiga abarigereri, narore ase esimi ye studio, ngotema barenge goaka chisimi mbabwate ebinto batagete koboria korwa ase more. I'm requesting moche monyore ribaga rituko eri chipara chigoke mapema togendererie enkwana eye ase enchera y'oboikeranu mbuya mono wakili ase okonyora ribaga ase mambia bono. Mwanche omorigererie ase engencho chiaminyokire nimaete amaswali aino namange arenge korende ase aria twakwaneire rero nari tware goteba nekerorano kiarenge na waziri ritang'ani kaerete bono toche tonyore chingaki buya Tokwane ase enchera eri y'oboikeranu. Inche ngorokwa Innocent Onyango, chietire inye chitaika isano isato maiga chinsa inye ase mambia bono, ase omoroberi ensoko bwakire. Na buna nagotebetie omwanchi omorigereria abageni baito baikire aa kwabaigure, nabo eratoke mbagotiga namaswali amange na amabori amange, korende Nabatebirie ng'a bache barieire bairana ritang'ani batarenda gokora amagenderero bache bairane ase egetaseni iga iga, erio totware enkwana eyio ase obwagare. Kwa niaba ya Diana Binde motware kobwaterana naboigo nindoche ase ensemo eria kabere Director Zack ase okominyoka iga iga na aiga na Nyambura noare ase okoba aiga naintwe na Ibrahim nare aiga ontebi ng'a akorokwa Ibrahim mbuya mono sana. Toumerane rituko riangio ase omoroberi ensoko bwakire. Bye bye. Nyasae akorende.